Kɛ nhiam, nɛr malä. Serve your society. Canɛ dhɔran tëk, tëk nɛ dhɔran. Okay. Tëk nɛ dhɔran. Okay. Bia kɛ mal, bia kɛ mal. Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak mi la nɔŋ ruacni. Ɛn walɛ cäŋ kä 14 kä pay 4 ruɔ̱n 2026. Bia kɛ mal, nɛɛri yɛn diaal. Jɔw go̱rɛ bä lat go̱rɛ jɛn ɔ dee naath dee kɛn ɔ gɔr gua̱a̱th ɛmɛ, 'cause go̱rɛ jɛn ɔ bä information bä jɛ pass. Kä ba liŋ ni diaal. Mi ci ben ko share bä kɛ ni di kɔ̱kiɛn kɛ dɔ̱ŋ dee kɛn jek. Sharing is caring. Ŋäc kɔn diaal. Bia kɛ mal, bia kɛ mal. Malɛ, malɛ. Go̱rɔ bia ben ba message kulɛ thop diɛ nɛy ti kuɔr mi ci ben yɔ ba message thop. Bɛ la message mi strong ba, ki message ni jɛn ta message la kɔn ka liŋ. Dunɔ guɛ jɛ ni wɛ very important message mi dɔŋ dee kɔn diaal liŋ. Gua cam gua, bä wä kä ruacɛ dan lat gua̱a̱th mɛ. Kɛ nhiam, dee lar wä congratulation kä gaat Nuɛri diaal wen kä kumɛ SPLA-IO. Kɛ ŋäc kɔn diaalɛ, ti kɔn kɛ kumɛ da̱ŋ rɛw. Nuɛr White Army cikɛ ji̱ SPLA-IO. Ji̱ SPLA-IO cuŋ kɛn la SPLA-IO la kumɛ. Nuɛr White Army kɛn tɛɛr kɛn ɣöö dhɔra a gɔaa, man kɔ, kɛ gaat kɔ, kɛ mɛn kɔ, kɛ ca näk, duel kɔ kɛ ca waŋ, jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ti kɛ thi̱n, gaat kɔ ca naŋ, kɛ ɣɔk kɔ ca pec juɔ̱ɔ̱r. Jɛ luɔt Nuɛr White Army nɛ mɔ, kɛ jɛn da̱a̱n lɛt kɛn ni ciaŋ. Kɛ dɔ̱ŋ mi go̱r kɔn banɛ kɛ da̱a̱k, ɛn ɔ bi kɔn kɛ dhil da̱a̱k mäth nɔnɔ. Ɛn ko̱rɛ ca tɛr ka Akobo, kɛ tɛr guänh diaal. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö la kumɛ SPLA-IO la kɛ wi̱i̱ a mat kɛ kɛɛl kɛ Nuɛr White Army. Nuɛr White Army wä kɛ jɔɔc gɔaa ko̱r kɛ ɣöö kɛn la ko̱r ca jɛ plan nɔ ba jɛ wä tɛr dhɔriɛn. Kɛ ɣöö tɛr kɛ jɛ dhɔriɛn kä na̱k kɛ nikɛ cɛ dee kɛn ci kɛn ben raar, you know, bikɛ rɔ̱diɛn gaŋ. So that is one thing mi naan dee kɔn ŋäc kɛ ɣöö ti ni ŋuan lat jɛ nɔ. Nuɛr White Army ŋu la kɛ riɛn wi̱i̱ a mat ko̱r ɔ, you know, all those things. No. Nuɛr White Army ti kɛn kɛ cuɔ̱ŋ kɔ bikɛ rɔ̱diɛn gaŋ. Ɛn raan ɛ Nuɛr White Army, I am one of them. Ji̱n bɔ ji̱ ram kɛl kä kɛ. Kɔ ci dee mi nhɔk ɛn tämɛ ba dhɔr Nuɛr mi daan ti thi̱n ji̱n ŋuɛt ɛmɔ ba dhɔrun ba bi näk cɛ dee mi tuɔɔk. Ɛn i̱ gua̱th ti thi̱n ɛ cuali Nuɛr White Army. Kɔ jɛn cɛ pay tuɔɔk ɛn tämɛ cuali jiɛc ɛn bo̱r diɛw jɛ. Mi ram mi ci kɔn yien kɛ ɣɔk ɛ ci nhiamdun ɛmɛ ci kɔn buk kɛ pɔk. Kiɛ ci puɔ̱ny ci buk kɛ pɔk. You know, kiɛ ji̱n bä ci raar bä abroad bil. Ɛ ji̱n Nuɛr White Army. Thil ram kɛn kä kɔn cɛ Nuɛr White Army. Maybe dɔ̱ŋ mi ram mɔ kɛn wä bul Nuɛri. Kiɛ kɛn kɔn lat kɛ rot in kɛn kɛ kɔn ŋa̱c dɔ̱ŋ dee lar nɔ ci ji̱n part of it. But as long as ji̱n gat Nuɛri, you know, mi luäŋ ɣöö deri mac deri luäŋ kɛ rom, kä deri riŋ kɔɔr ram mi mɔ mi ci yaandu mi ci naŋ bi wä luɔ jɔk ma ji̱n ɛ ji̱ Nuɛr White Army. Ɛ Nuɛr White Army kɛ nhiam jɛn ɛ thok English, ɛ ɣöö la nar in buk kɛ puɔk jɛn cual Nuɛr White Army mɔ kɛ jɛ. Ŋun ɛ kɛn in kɔn cual ji̱ British ni kɛ tam mi dan ɛ cɛ wä. Ɛn history mi ŋäc kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛ duŋ Ŋundɛŋ. Ko kä Ŋundɛŋ la lat kɛ nɔ mëë danɛ ca guɛk, mëë ba guɛk kulɛ näk. Guɛk ɛ jɛn ci tek resistance nɔ ni kɛn ɛ ŋuɛ̈ni Nuɛri, ala young people. Kɛn youth tëë kɔn, kɛn tëë kɔn ɛ kulɛ nyieny kɛ British kɛ tam mëë dan. So jɛn cua kɔn wi̱c cak ciöt nɛy ti cual kɛ di, kɛ White Army. Kɔn jäl kɔn baŋ, ti kɔn rienä. Ɛ thilɛ bi̱i̱ mi jäl kɛ kɔn. Ɛ ko ti kɔn rienä la buk kɔn rudan kɛ puɔk kɛ tam mëë dan ci tam jäl na kɛ bi̱i̱ ni ɛn tämɛ. Ɛ so nɔmɔ ɛ kɛl mi go̱rɛ kueŋ ɛ yɛn i̱ diaal kɔ lala. Ɛ i̱ Nuɛr White Army ŋu mi la ka naŋ ko̱rɔ. Dhɔr tɛ̈r kɛ ko̱r thi̱n ɛ dhɔr Nuɛri. Kɔ dhɔr Nuɛri bikɛ dhil cuɔ̱ŋ. Ci dee bi lar tämɛ yɛn gua̱dan wec Nuɛri mi ca yɛ makä bi na biɛt. Kɔ nakä ni nar i̱ wecä kɔ lar kɛ jɛn wä nɛy ti kɔn la ji̱ SPLA-IO la kɛn wiat ti dhɔr Nuɛri. Ma kɛn dee kɔ kɛ na dee kɛ dhil te gua̱dan ni na thi̱n. La kɛn ti kɛ base diɛn. Cir mɛn tämɛ SSPDF la kɛn ti kɛ base diɛn. Ɛn ɔ yɔ bi na ko̱r bi kulɛ wä tuɔk. Ban mɛ la wiaa resolve jɛnɛ. Kɛ ɣöö dual SSPDF kɛ ni ti kɔn la Nuɛri. La jiɛn kɛn bi kɛn ni ti kɔn la civilian bi kɛn kɛ wä näk. 'Cause I've seen lot of people kɛ social media. Tomorrow yɛn Nuɛri bia wiee ca civilian kɔ ca kɛ näk. Yes. SSPDF la dual kɛn kɛ ɣöö kɛn bikɛ nyieny kɛ dec SPLA-IO. La wä resolve ni ɣöö kɛn bi kɛn a bi kɛn wä bo̱ŋ ni ti kɔn la hali. Kä ŋäc kɛn wä thi kɔn tin ji̱ SSPDF, ji̱ SPLA-IO ti kɛ thi̱n ŋäc kɛn kä. Message ɛ jɛnɛ. Ɛ kɛ nhiam ɛ victory mɛn da̱a̱n ca lat. Ɛnɔ ka Akobo. Congratulations SPLA-IO. Wen kä Doctor Riek Machar gua̱thdan ti rɛy ti jiɛn thi̱n. Kɔ jɛ ramdan ɛn la solution kä all this problem ɛn Doctor Riek Machar. Mi thilɛ jɛ thil mi cɔal i̱ mal rɛy wi̱i̱ kä South Sudan. Kä mi thilɛ jɛ bä thil mi cɔal i̱ mal rɛy Nuɛri. Kɛ ɣöö bi nɛy ti kɔn la ji̱ tɛr. Ba Nuɛri ba kä kɔn näk kɛ go̱r kä ɣöö ɛnɔ ci Riek Machar cɛ bi kulɛ tekɛ gua̱a̱th. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti mɔ ti tɛr kɛ position Doctor Riek Machar go̱r ni dee Riek Machar dee jɛ näk. Kɛ ɣöö dee Nuɛri kulɛ control. But kɛ ɣöö ti Riek Machar tëë kɛ immunity kiɛ tëë kɛ power. Ca jɛ jek thilɛ gua̱a̱th ji̱ kɛnɛ jɛ. So that is why nɛn yɛn ɛ tämɛ dhɔran ku kɛnɛ jakä bɛ la war zone. Kɛn ka̱n ti̱ni Nuɛr diaal can lar state da̱ŋ jɔk diaal. Ti kɔn kɛ state da̱ŋ jɔk, right? Upper Nile. Upper Nile ɛ bee ɛ wen ni dhɔr ran kä Gambela. Upper Nile nɔmɔ. Mi ji̱n wi̱i̱ kä Jɔŋlei ɛn Akobo ku ko̱l tuɔɔk thi̱n ɛ pan mi ca kɛpɔ. Ɛ Jɔŋlei kɛɛliw ni mi. Mi ji̱n wi̱i̱ kä Unity State thi̱n ni Nuɛr thi̱n bä guäth da̱ŋ jɔk ɔ ti kɛn kɔn thi̱n. Kɛn area ni kɔn kɛn kua kulɛ tɛr thi̱n nɔni. Mi ji̱n wi̱i̱ wä ja̱a̱n ci dee mi jek nɔ ti ko̱r mi tɛr kɛ thi̱n. A dhɔran tɛr kɛ ko̱r thi̱n nɔni. Kɛ wa yɛn cuardun gaŋ. Kɛn this Nuer official in kɔn in yɛn kɛ ti ruac yɛn ɣöö i̱ yɛn Nuɛri i̱ lo̱k yɛn ɣöö dee mal derɛ ben. Ma yɛn mal bi yɛn lɔ lat ilo̱o̱ ca Nuɛri akɛ näk. Yakɛ lo̱o̱ ti ɣöö i̱ tëë mal thi̱n thil mi dee mal kulɛ ben thi̱n i̱di. Another message ɛnɛ dɔ̱ŋ mi ram mɔ mi liŋɛ kɛ dɔ̱ŋ ji̱ ram mɔ mi te kɛ jɛn kumɛ Kiir Mayardit mɔni. Nuer civilian ci kɛn yɛ nhɔk. Nuɛri tin kɔn la ji̱ wec a ci ma dec ni ci kɛn yɛ nhɔk. Cɛn yɛ nhɔk ca yɛ nhɔk nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cua na cua kɛ force kɛp yɛ na kɛ buɔ̱mɛ ni ɣöö nhɔakɛ ni ɛŋu bia na kɛp kɛ buɔ̱mɛ ni ti lo̱kɛ yɛ. And one example mi pan Asia nɛn ka Akobo town. Cia civilian nɛn nikɛ mëë ca SSPDF ca wee rɛy wec cɛ thia̱ŋ ɛ wec. Kä mëë dan cia kɛ puc kɛ 2 week cɔl in kɛn ɣöö luɔ̱nyɛ jɔk bi luɔ̱ny jɔk rɛy wec. Bia rɛy wec cia nɛn pan mëë ci tuɔɔk. Community mi lo̱kɛ yɛ cua kɛ push cua kɛ force. So ɛ jɛn ɛ cuali di ɛ jɛn ɛ cuali ɛn ta̱a̱ kɛ na ɛn mëë pan. Ɛ nyɔk mɛn ba live kɛ jɛ jɛnɛ. Ɛ la bɛr plan diɛn cɛ bä raar already. Plan bär. Plan bär cɛ bä raar. Kä go̱r jɛn yɛn Nuɛr bia liŋ. Ti rol Ethiopia, ti rol South Sudan. Plan bär is very clear. Bär plan diɛn ɛ kɛn ba Nuɛr ba kä dhil näk. Mëë pan mëë ca wee ca jɛ kɛ pan. Cikɛ wee kä Clubhouse ca jɛ share in ci yɛn diaal a liŋ ma lat kɛ nɛy ri kɔn. La Nuɛri ci kɛn ruac kɛ mi thil evidence la ruac kɛn kɛ mi ti kɛ evidence mi ti evidence ti thin banɛ ruac bi kɔn point out mɛ la rik. Kɛ ɣöö bɛrɛ ti cikɛ ciɛ man ni kɔn. Kualɛ lar yɛn nɛy tin kɔn yɛn nɛy tin kɔn cual kɛ Nuɛr wɛw kiɛ Nuɛr yio̱ni. Ɛn ɣöö yɛn Luäk yɛn kumɛ Kiir Mayardit is okay, we got it. Kɛ yio̱o̱kun kɔn go̱r yɛn kɛ. But problem jɛ nɛ kä yɛ. Mɛn kualɛ lar yɛ. Yɛn yuɔ̱th kɛ ni yɛ. According to message dan cia liŋ. Wut ɛ cɔal kɛ mɛ Doctor Gai Kok cia jɛ nɛn. Guany kɛ jɛ i̱ wa tëëkɛ information ya jak Kiir Mayardit ɛn ɣöö ba jɛ yɛn. Kä ruacni puɔ̱ny ja̱a̱n ɛn kɔn ku yɛn kɛ support ruac kɛn. Kɛ plan dan ci kɛn rialikä. So yɛn ɛ yuɔ̱th kɛn yɛ. Bia kulɛ realize after that, ɛ ci run cik wee kiɛ ci pɛth cik wee. Ɛn ɣöö cia duɔ̱p cia kui̱c. Cia yɛ blind ɛ yio̱w. Ɛn ɣöö moc kɛ ji̱ yio̱w. A radädiɛn i̱ wä näk ciɛ mɔri. Bi jɛ jiɛn ɣöö Nuääri dee kɛ, dee wecdiɛn dee naŋ lɔrä baŋ. A thil retaliation jaathin ɛn ɛmɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mëë caŋ mëë kap kɛ Akobo thil ram mi ci ko̱r tɛr. Cäŋ mëë nɛn yɛn ɛn Nuääri they are kɛ few people dɔ̱ŋ ci lɔcdiɛn cɛ jiath kɛn nɛy dee kɔn tëë wi̱i̱ go̱r rɔ bi nyieny kɛ yɛ. And the whole SPLA-IO, even Nuer White Army, cikɛ jiɛɛn ŋäc kɔn diaal mëë dan la rat kɛ Nuer White Army. Nuer White Army ni ciaŋ, kiɛ Nuer ni ciaŋ. Mɛn nhiam ɛ la riɛkdiɛn jɛ nɛ. Mɛn la kɛn mal a go̱r ɔ bi kɛn mal woc. Gat. Gat ɛ kɛl. Rɛwdɛ, yaŋ. Rɛwdɛ ti la ka woc kɛ ko̱ ŋäc kɛn ni ɣöö mun thil gua̱a̱ wee thi̱n. Mun thil gua̱a̱ wee thi̱n kä Nuääri. Bia ŋa̱c bä no̱o̱ŋ nɛnɛ, Nuääri ti kɛn kɛ season ni da̱ŋ rɛw. Ti la jäl kɛn kɛ kɛ. Mɛn nhiam. Mi cɛ la ruel kiɛ tɔt la jiɛn kɛn bikɛ wä rɛy cieŋ. Mi cɛ la jiɔam bikɛ jiɛn bikɛ wä dee wec. Kɛ mɛy bikɛ wä buut wi̱i̱ kiɛɛr gua̱th dan buɔk bikɛn pi̱w kɛn kɛ wä ji̱k thi̱n. It does not matter ɛn ɣöö cikɛ jiɛn rɛy wec la yɛn ɛ gui̱ni ɣöö dɔ̱ŋ cikɛn bi luny jɔk. Kɛn ɛ rotation kä kɛ. Kɛ Nuääri. A ciɛ dee mi lar nɔ Nuääri cikɛ defeat, cɛ dee mi tuɔɔk mɛ dɔ̱ŋ. Dee kɛ jiɛn, dee kɛ nɛn cikɛ jiɛn, but bi luny jɔk run kɔ dhɔriɛn. Tiɛckiɛn cäŋ ci waŋ bä ŋot lät kɛn kɛ. Thil permanent duel kä Nuääri. La lät kɛ rɛy cieŋ kä lät kɛn wi̱i̱ kiɛɛr, guäth rɛw kiɛ guäth diɔ̱k. So mi ji̱ ram gi joc ci Nuääri kɛ joc, ɛnɔ, dee joc nɔ ka jiɛ, thil Nuäär mi ci joc. Ɛn ɣöö bi ɣɔn ɛn ɣöö bi Nuäär bikɛ tok raar bä kä South Sudan ci nɛ ɛ juɔc kɛ Nuäär kä South Sudan. I don't think, ma lɛndiɛn dee kɛ kulɛ weni. Ɛ lɛndiɛn kɛɛliw ben kä Gambɛlɛ. Ɛ lɛn Nuääri nɔmɔ kɛɛliw bia kɛ juɔc gua̱thändiɛn where? Nɛ la wee inɛ mɛ ci mundun. Mundiɛn bɛ kulɛ a gua̱thändiɛn bia kɛ juɔc ni kɛ Nuääri. So yɛn Nuäär ɛ tɔ dee jiök nɔ nɛnɛ. Plan ja̱a̱ni kɛnɛ bär cɛ jɔɔc already. Ti la lɛ kɛn ka lat kä Clubhouse kɛn nɛn yɛn kɛ ba bi share gua̱th cuaŋ guic ni wä kɛ ŋa̱r. Thil mi cual i̱ ŋa̱r. Thil mi cual i̱ ŋa̱r thi̱n. Okay. Ji̱n mi bi Nuäär bikɛ betray. Ŋɛth ɛn ɣöö ci lo̱ŋ ni ciɛ muɔri. Kɛ kui̱c ɛmɔ mɛn kua lar jɛn ɛn mɛn go̱o̱rɛ lat ɛ Nuääri, mɛn go̱o̱rɛ thopɛ. Tëëkɛ report mi ca lat, a ci mɛn ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö Akobo ca jɛ kɛp. Already, ti Nuäär ti kɛ thi̱n. But duundɛ go̱o̱rɛ jɛn ɔ banɛ guic ɛ gɔaa. A cäŋ ca dhɔran ca jɛ ku jek. A ci kɔn a ku kɛp kɛ tetdan. Go̱o̱r kɔn pɛl, ci dee dan pɛl kɔn i̱ wen. Of course, tha̱a̱ŋ nath pan mëë ca video ni ca kɛ guic ka Akobo tɔ̱ɔ̱n. Thin ila do, ɛ kɛn ɛ dee tɔ̱ kɛn ɛ dee kɔn i̱ nyiny. Tha̱a̱ŋ nath ɛ kɛn dɔ̱ŋ Nuääri ci kɛn pɛl. Guic ɛn ɛn ɣöö Nuäär diaal dee tin la warrior dee kɛ ben kä video ba rin bi thur. You know? No. Nɛ diaal pɛlkɛ. Tëë video mi ca thur nɛ dee kɔn nɛn tin ca thur. Just kɛ nɛ dee tɔt tin kɔn tin kɛn kä tɔn baŋ. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛn ɛ ko̱r der ben all the time. Tëë nɛ la lat ɛn ɣöö ɛ i̱ bi nɛ luny jɔk run bi nɛ Nuäär bi nɛ kɛ bi näk ciek kɛn ti cɔal kɛ ti bär. Nɔmɔ kac kɛɛliw kä bär, bär kui̱c kɛn Nuääri. Bär nhɔk kɛn ruac, nhɔk kɛn kuänh, that's what they are good at. Ŋäcnɛ yɛ from 0 to 100, ɛn ɣöö kɛ yɛn ŋa̱ni. Kɛ nɛy ti thil mi ŋäc kɛn cäŋ a kɛl, just ŋäc kɛn mi̱eth kä ruaadɛ. Kɛn ɛ cuɛr, laziness. Thil dɔ̱diɛn mi ŋäc kɛn. So mi lat kɛn ɣöö nɛnɛ, in Nuääri bi nɛ kɛ kɔn ben kä Akobo tɔ̱ɔ̱n in good number, kɛ bi in 1,000, kɛ bi in 10,000, i̱ kɛ bi rɛy wi̱c bi nɛ kul bi näk. I̱ jiök nɔ kac yɛn. Kac yɛn. Nuääri mi wä wi̱i̱ a ground force ciakɛ bi luäŋ mi nyieny ni a kɛ piny. Kä mi ɛ riet nhial bä nɛy ti kɔn la wi̱i̱ a bo̱kɛ, lakin wi̱i̱ a bo̱k ni ɣa̱li ko̱ŋ ɛ cɛn dɔ̱ŋ ɣa̱li thil kɛ mɛc. Cikɛ SPLA-IO min bo̱k nɛy. Kɛn mi tuɔɔk. Thil ram mi bo̱k SPLA-IO. La jiɛn yɛn bia ɣa̱li bia kɛ bo̱k bia wä to̱ i̱ cia na cia kɛ bo̱k. Ma näk yɛn ɣal jɔɔk cäŋ mëëdan ci tuɔɔk kä Laŋkɛn ma buk yɛn ɣal cia buŋni SPLA-IO. SPLA-IO ɛ dec mi ten gua̱a̱th ɛmɔ mi dee nyiny kɛ yɛ already. Ɛ cäŋ ni ma lat yɛn ɛn ɣöö SPLA-IO ɛ duŋ Nuɛr, yes, ɛ duŋ Nuɛr kɛ ɣöö 2013 ɛ jɛn ɛ ben raar kä jɛ mëë cia na näk kä Juba mi ca kulɛ kui̱c ɛn tämɛ kɛ Nuɛr kɔn cuŋ kɛl kɛ Ja̱ŋ. Kɛ ɣöö mi la raan a ca la thok jiö ji̱n gat Nuɛri, I don't think ɛn ɣöö deri Kiir Mayardit deri support kɛ mëë kɛn lat mëëdan. A cäŋ ca wee ci mal cɛ ben bä i̱ ram mi kuëë kä party dɛ kui̱ yɛn la yia kuakɛ ba yɛ mɛt bi ŋäc ɔ dɔ̱ŋ ɛ thuɔ̱k gua̱n tɛɛr deri loc kä jɛ nyɔk. Di kui̱c ɛn ɣöö bɛ ji̱ use. Ma kɔn ma mi kɛ kɔn ni ti kɛ la thuɔ̱k, we have to look kɛ different direction. Ban mi gua̱n jɛn kui̱ community dan bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn ɛ la society dan. Te nɛn ɛ gua̱l a wee i̱ yɛn Nuɛri kui̱ yɛn a SPLA-IO support. First of all, mi ji̱n go̱o̱r yɛn ɔ bi party duŋ mɛ guic ɛmɔ ɛ duŋ Ja̱ŋ, ɛ duŋ Bär, ɛ duŋ ŋu. Ɛ Nuɛri kɛ kɔn settle down bikɛ nyuur. Mi cikɛ nyuur yɔ, then you have the right to choose. Ŋɛ naan bi choose, but right now we ti kɔn rɛy ko̱r. Nakä ni kɔn banɛ nyuur ni. Nakä kɔn kä Gambɛlɛ ɛ Bär. We say nothing. Kua̱r kɔn bit kɛ thil mi lat kɛn cäŋ ɛ kɛl. Kua̱r kɔn la guic kɛn ɛ ko̱r dan ɛ tuɔɔk mi nakä na Bär la kɛn wä dɔ̱ŋ ci thuɔ̱k. Ɛ ci mi gɔaa ko̱r dɔ̱ŋ mi kɛn ɛ kɔn cop kä ji̱ ci ja guic ni nɔmɔ ɛ ko̱r. Go̱r jɛn ɛ bar ran ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱ tɛɛr ran kä ŋa̱n ci kɛn ŋa̱c ɛ gua̱n tɛɛrä. Ɛ Gambɛl ɛ South Sudan nɛni ŋa̱c ɛ gua̱n tɛɛrä. Kä ji̱n la duŋu. Ku survive di. Ɛ run ɛ history mi niɛn bi wä lat ɛ wal thil history bi wä lat gaat gan ku. So kɔn ɛ ko̱ wän kɔn kä generation dɔ̱diɛn ɛ canɛ do̱ran canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bɛ pi̱i̱th bɛ gua̱thdiɛn gaat kɔn bikɛ cieŋ di. Ko̱ tëë tha̱a̱ŋ nath right now ti kui̱ cak kui̱ ni ɣöö to ɛ bɛ tëk di, you know. Ɛ wrong. Ma ji̱n ŋäcni rɔɔdun ɣöö ji̱n Nuɛr cɛri. Ɛn do̱r di̱t mëë run ca kun näk run ci ku duɔth bi ŋu lɔ lɛl. So ma lat kɛ kɔn jɛnɛ. Mi ci bɛri kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ji̱ tɛɛran let be their enemy too. Ca ran defend. Ma ji̱ ram dan mi dhɔl kɛ ji̱ ram mɔ mɔ ɣöö ji̱n kui̱c rɔɔdun ram mɔ mɔ gua̱n tɛɛru. La thiäŋ ni jɛn lo̱ŋ kɛ Nuɛr ɣöö bɛ Nuɛr diɛn bɛ jɛ lo̱k mi ca ji̱ luek bi Nuɛr diɛn bi nyier bi nyier bɛ jɔɔc. But mi ɛ jɔr yɔ bi gui̱ny rɔ lo̱k kɔk ni rɔɔdu. Tëë ram mi Nuɛr dee rɔɔdu kɔak kɛ jɔr cɛn dee rɔɔdu kɔak kɛ bar dee rɔɔdu kɔak kɛ ja̱ŋ. Cɛ dee min tuɔɔk. Ma mi ɛ ja̱ŋ mi nhɔk ɣöö bɛ te kɛɛl kɛ Nuɛr thil riɛk dee kɔn te kɛɛl kɛ ji̱ as long as nhɔk jɛn ɣöö bɛ tëk tëk mi gɔaa. Kɛ ɣöö thil ram lo̱ŋ mi gɔaa. But ram mi mɔ mi ku ji̱n ɛ näk kä ci bä jiök ɛnɔ mi lätdi mɔ mi jiäk. How come? Derɛ gɔaa di. Kɛ ɣöö dee ni ŋual a jalar gua̱th mɛ ɛn nɛmɛ cia dee lel nɛnɛ. First of all, ci kɔn ja̱ŋ mi lät mi gɔaa ci kɔn ɛ lo̱k. Ci kɔn bar bä mi lät mi gɔaa ci kɔn ɛ lo̱k. Mɛn nyir kɔn ɛ lo̱ŋ. Oh, these people ti guic kɔn kɛ ti kɛ betrayal. La ruac kɛn a gɔaa gua̱a̱th dan ruac yɛ ran thi̱n. But behind that ti lät kɛn kɛ kɛ ti jiäk. Ŋuɛ̈ni kɔn la lat kɔn nyin kɔn raar. Ci kɔn ɛ dual kɔ banɛ kɛ la raar kɔn ɛn kɔn kɛ kɛ lät kɛn. Kɛ kɛn all this propaganda, misinformation kɔn lät kɛn kɛ kɛ ti jiäk. Nɛ kɛn kɔn jɔk. Kɔn Nuɛri. So ji̱n ɛ jiök ji̱n ɣöö ŋäcni gua̱n tɛɛru. Gua̱n tɛɛru ɛ ram mɔ mɔ mi lo̱k mɔ. Gua̱n tɛɛru kɛn itin kɔn tin da̱k kɛ wi̱i̱ Nuɛri. Ɛ kɛn itin kɔn la ji̱ tɛɛran. But mi kɔn kɛ wi̱i̱ a guic ɛ inɛ mɛ ci ŋa̱t i̱ nɛ ɣöö ɛ wrong. Ma kɔn car gua̱n tɛɛru kɔn car ni kɛ ŋa̱c. Ɛn ŋa̱c gua̱n tɛɛru ŋäcni gua̱n tɛɛru. Ram mi ci bia gua̱n tɛɛr ɛ run, ram mi mɔ mi ci rɔ luɔc piny ɛ cɛ lar ɣöö Nuɛr bä cieŋ jɛ kɛɛl. Thilɛ riɛk kɛ ji̱, I do not have any problem with you. But mi ji̱ ram mi go̱r ɣöö Nuɛr i̱ a li̱w, i̱ bi kulɛ lɔ survive, i̱ ji̱ jiɛ dhɔrɛ. Nɔmɔ cɛ dee mi tuɔk. Nɔmɔ jiɛk. Oh, okay. Message ɛn kuak go̱r jɛ nɛni. Kɔ can a köpɛ can yɛ kɛpä. Go̱r jɛ nɔ di wi̱dan te cuŋkä kɔn diaal kɔn Nuɛri. Go̱r jɛ nɔ rɛy dhor kɔn diaal, of course, ŋäc kɔn nɛ mɛnɛ ɛ common, but I want to send it out. Kɔ ɛ common. Ɛn ɣöö can a köpɛ kɛp cɛ lun ɣöö jɛn the last battle kä kɔn kɛ kɛ. Ala ko̱r ŋuɔ̱t ɛ di̱tɛ. Okay? Ɛ ko̱r ŋuɔ̱t ɛ di̱tɛ. Ɛ cäŋ bi kɛn mobilization bä bi kɛn ɛ lat bä wa köpɛ wa jɛ kɛp nyɔk, especially kɛn bär ɛ ti. Kɛ tɛ̈tkiɛn kɛɛl kɛ Murle tin kɔn ya kɔk. Ko lat kɛn ɛn kä message dan ɛn cɛn message mi ca lat ɛ bar kiɛ ja̱ŋ kä cɛ pal raar kɛ thuk dɛ cɛn a go̱r nɔ bɛ jɛ guic ɛ lo̱ yɛ zero, no. Wa mi guic ji̱ mi dhɔɔk di jɛn ɛ näk i̱ puɔ̱ny ji̱ ram mɔmɔni. Everything bi kɔn dhil tek la serious. Mi ca lat ɛ gua̱ndɛ banɛ kɛp la serious. Ci kɔn bi kɛp la ɛ ram ɛ cɛ yɔ̱ŋ yɔ̱ŋ ɛ wen. Ram mi yɔ̱ŋ cɛ dee wä lan ti bet te nak na cɛ dee tuɔɔk. Okay? Thil yɔ̱ŋ mi dee wä kek ni ɣöö inɛ mɛ nɛ. No. Ma ciɛ yɔ̱ŋ. Ram mi jiök ni ɣöö lo̱k ɛ ji̱ kiɛ ti̱i̱ nɛnɛ kä cɛ yɔ̱ŋ ɛ dhɛn ɣöö lat ni jɛ la thuɔ̱k. Ala min lät kɛnɛ la wi̱i̱ ala tin lat kɛn kɛn ni wänɛ kä la wi̱i̱ a bëë. So cua yɔ̱ŋ cua ja guic ɛn ɣöö yɔ̱ŋ ɛmɔ i̱ ciɛ yɔ̱ŋ mi tëëri latdɛ. Cua ja guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ i̱ ɛ yɔ̱ŋ nɔmɔni ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ näk ɛ kɔn. La yɔ̱ŋ la bëë ɛn tämɛ bɛ ben kä ji̱ bɛ i̱ bi näk ci bi ŋa̱c. So thil ram mi normal mi bi rɔ lɛ la normal, ɛ bɛ ben kä ji̱. No, yɔ̱ŋ bɛ ben kä ji̱ bɛ i̱ bi näk ɛ jɔc. Ɛ guic ji̱ ɛ bi guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci thuɔ̱k. So message jɛn ɛ kɔn Nuɛri. Okay. Message dan jɛn ɛ kɔn Nuɛri. Go̱r kɔn ɣöö di. Go̱r kɔn banɛ kɔn banɛ kɛ tit. Mi canɛ kɛ bä canɛ go̱r ni ɣöö banɛ ran secure, banɛ ran gaŋ. Cɛ dɛ mi ŋäc kɔn bä ni ɣöö ŋa̱c kɛ jɛn wän ni ɣöö gaŋ na rɔ̱diɛn. But canɛ bi really ni ɣöö tomorrow, dee tim mi dɔ̱diɛn mɔ mi jiäk mi dee tuɔk. Special kɛn ti cual kɛ ti SSPDF dee riɛn nhial dee rɛ bok. Anything kä guäth kɔn di kɛn kɛ bok kɛ guäth kɔn di civilian anything. Ber kɛ mal, brother. Thank you, thank you, thank you, brother. Thank you. Cɛ dɛ. Thilɛ riɛk ɛlɔ̱ŋ mal, ya. Mal ba lɔŋ, ci na burɛ dɛ. Ci na burɛ mal. Bɛ dee, in cɛ na thin mal jɔ. Thilɛ riɛk mal mi duŋ gua, wä kɔn a gua. Cana kup, cana kip already. Again. Ko cieŋ, ci mi dit, but no ci ji̱ tɛ̈r ci kɛ jiɛn already. You know. Jɛn guarɛ, jɛn guarɛ. Tiɛ mi guic jɛn ɔ dee lar. Thank you, thank you, brother Chang. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɔ cɛ jak ri kuɛth kä cɛ nɔŋ nhial. Ci kɔn ŋa̱c mi jɔ tun nɛ ci tik mi ci tuɔk rɛy dhɔran kä Akobo. Diɛ wecɛ. Cɔr la ni kä ti cok diɔk tɔnɔ. But ta piny guɔn mi na liɛŋ ama ladi. Di la rɔ tɔnɔ nɛ keep it up kä wër kɔn nhiam. You know? Ala dhɔran mi ni ci na bi ŋuaŋ kɛ la ruacni. Ba kɛ yik lat. So, kä bi gua̱a̱th in bä ko tun nɛ bi na nyur. Ɛnɔ. Mɛn dee ma thin gɔmɛ, ruacni ci kɛn bi thuɔk ma cäŋ. Kä ba kɛ lat. Ala dhɔran mɛ guic yi mɛn tɛmɛ cäŋ. Mɛn cuc kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɔn kärɔ̱ kɔn. Kɛ riɛk kɛ nɛn kɔnɛ, kä gan mani kɔn tin nhiam. Ba cakɛ päl kɛ lat, cakɛ lat, ba kɛ lat. Ma mi waŋ bi cop lɔcdiɛn ni. You know? Pan tina, tina li̱th pan ka Akobo li̱w na, li̱w gan mani kɔn, li̱w mani kɔn kɛ ko̱r ya tɛr pan. Wä gan mani kɔn kɔ kiɛn te kä Juba wä mi, wä kɛn mi puɔth mi pan kiɛn. Lat kɛn nonsense ti dee kɔn dhɔl kɛ bɔ kɔn dɛl. Eh? Ŋiɛn, thiaŋ cɛ piɛl ciɛm ɛlɔ̱ŋ gɔmɛ. La ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ rɔ jak kä ji̱ information ni kä kɛ kua̱r ti kulɛ thia̱a̱ni kɛn. Ran a guic ji̱ tutu nɛ mi ka̱n kɔn gɔ̱a̱r a ka̱n gɔ̱a̱r a ka̱n ciɛ man mi ka̱n kɛ kuɛth. Dɔ̱ŋ ba juɔc ki ba kuɛnɛ ba wec. Nɔmɔ a jɛ dhɔl a kɔn wut ja̱ŋ mɔn ma ɛn mɔ. Kumɛ rɛk a tuɔk ɛn tɛmɛ. Kä bi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ kɔn. A kɔn wut ni cikɛ wä rɛc pa̱nykiɛn cikɛ wä rɛc. Wä dhɔl an tɛmɛ la dhɔl ta dhɔl kɔn ji̱ tɛr. Ci dhɔl bi thok. A kɔn la tun ɛn mi ɛn dämuɔr di̱t kä ji̱ tɛ, ɛn dämuɔr di̱t kä ji̱, ɛn ji̱ ma cɛn. Kɔn di̱t kä ji̱. Kiɛ ta̱a̱ nhiam kä ji̱, kiɛ cɛ lɔ rum kä ji̱ ni kɔ̱kiɛn. Kä yɔ ci di wi̱c cuŋ kä bä yɔ la jɔk ran wä, ma gar ma ci bɛ kui̱ ŋɔk, mi tin nɛnɛ. I̱ dhɔl dee dhɔl i̱. Mi di̱t. Ala gat bäny kɛn ci kɔn dhɔl kä ca kɔn cu dhɔl kɔn tɛr kɛ kui̱ mi ci kui̱ mɔ. Ay ni tun nɛ tin guic kɔn guɔmɛni, kä riɛtdä. Ɛn ni kor ŋuɔt dɔ̱ŋ cia puɔth ni na thiak ni. Kɛn gat la gat Jubɛ. Ɛn ni cam jiec kɔn bä kin wä run thiak ni. Kor ŋuɔt. So kä jiec kɛ tun nɛ cie man dan ci kɛn bä bɛrɛ, ci kɛn dee bɛrɛ ka kup ɔn tɛ. Duɔr ŋuɔt. Ɛnɔ. Ŋuɔt ja thin a kor. Dee kɛ liɛp ma. Yeah, yeah, check, yeah. Wer kɛ wä, wer kɛ wä. Dee kɛ liɛp ma tha dee nin jan dee kɔn naŋ. After that dee kɛ rol jiɛ wec. Inɛ. Ɛn tɛmɛ dee kɛ liɛp raar gomi ci kɛn dee ben jiɛ wec ɛ tɛmɛ kä duɔr ŋuɔt ja thin. Rɛw dee rin cɛ kuɛn pan kä my topic ti mi jɛ lat pan. Wä tun nɛ ci duŋ kɛ mɛl yi kä mɛnan. Ala riɛk in di̱i̱t, riɛk in di̱i̱t, riɛk in di̱i̱t, riɛk in di̱i̱t. Lakin nɛy kɔn te ŋäc ji̱ ti la cie man kɔn tin ku kɔn lɔ. Ɛn cɛ wä ka, ɛn cɛ wä dee kɔn näŋ na dhok kɔn to kɔn nuɛrɛ. Nuɛr mi cuŋ kɛl kɛ nuɛr. Dee näŋ na dee to. Kɔn nuɛr mi cuŋ kɛl kɛ nuɛr, cuŋ kɛl kɛ nuɛr. Ɛ ji̱n ka nuɛr mi duaŋ ko̱r, di näŋ na dhi to. Näŋ na dhi nɛnɛ. Dee kɔn tok ni ka yɛn puɔ̱ny Gambɛl mi di kɔn thi̱n ma cɛŋ. Ala puɔ̱ny Gambɛl mi di kɔn thi̱n ɛ. Mi ci kɔn ŋa̱c tëë kɛ dan mi ci ka̱c raar mi lät mi jiɛɛk. Kä cɛ nuɔ̱ri cɛ kɛ kɔak. Gat dee kɔn a nyuth gat a cäŋ lɛ la yɛn gua̱n dämaar ki cäŋ kɛ ji̱n gat ji̱n ma cäŋ mɛn dɛ. Puɔ̱ny gat mɛn gat. Mi cɛ kac raar kä policy. Ɛ cɛ wuni go̱o̱r tun nɛ bɛ ji̱ betray. Kɔk naath. Näk naath. A cäŋ dee nɛ näk ɛn ma cäŋ nɛ dee kap ko̱r. Thiaŋ kɛ cɛ bi dola thiaŋ. Tëë gat mi ci bi jiɔn ni duun nɛ gat wi̱c la gat mi pan mi ci nɛ näk pan waŋ ko̱r pan. Puɔ̱ny kɛ kɔrɔk dee ni yiëë kɔrɔk tawal cɛ dee kɛn ci nɛ nyieny cɛ wä haw. Cɛ wä gat mɛ dhol ci ŋu kä ti ci man ti kɛn thi̱n. Pan mi ca näk. Di wä anɔn jɛ duun nɛ ca ŋu ca näk. Ci ŋu. Di dor di na näk rɔ kɛn jiak pok. Ca kɔ thiec kɛ dee dɛn bɛ kulɛ thok kädi. Bɛ kulɛ jɔy tuun nɛ ci kɔn nuɔr wut kɔ kɔn kɔ gat ma run ba dee kä kɔn. Run jɛ ram bä nyin kɔn dee naŋ raar. Ti mëë ti kueth nyin wä mi nan ti rɛ a kuoth. Kä bä dee kuec bä mɛ ji̱n a thop. Ŋäc kɔn ɛ tuun nɛ jɛ ŋuar yɛ kä da̱ŋ. Bi rik bi kul thok di gat. Ɛ just ca ku thuŋ pɛlɛ thilɛ di bal lɛlɛ. Ɛn di ma cäŋ ɛ kɔn canɛ nuɔr wun kɔn canɛ kɛ mɛ example mɛ gɔaa. Bi kɔn kulɛ lɔ mi ci kɔn mɛ example ɛ cäŋ nɛ gat ri kaŋ run mi wa nuɔr mi di̱i̱t mi ci kɛn mɛ dor nuɔr ni mɛ run mi wa jɛ kɔk run. Wa cɛ jek thin cɛ dee pɛlɛ ko gat bi jɛ dämaar. Kä gat in ca leny la gat in ca wä lɛ näk wut jäŋɛ ko ci ko ca kɔk ɛ gua̱a̱r ti ya kɔk yio̱w ci riɛmdiɛn cikɛ li̱w. Tin ci kulɛ kɛ gar. How do you think cäŋ? Gua, thank you, brother. Dee ŋuäni tëkdä kä gar dial iliw. Ci dee ŋuäni tëkdä. Ɛn ɛ ram kɛl kä ca mani kɔn ca gar mani kɔn ti tian ca kɛ näk. Dee dee cä lar mi daŋ. Gua, liŋ ɛmɛni ala kɔn nuɛri ti kɔn kɛ riɛk ala mɛn pay lat gua sɛmɛ ɛ puɔ̱ny mi gua lɔŋ. Let me tell you. Ala nuɛri kɔn a jɛ riɛk ɛ this ala ni ruac thi̱n ni ciaŋ ala ni ruac thi̱n ni ciaŋ loŋ ɛ come on kä nuɛri in tämɛ. Ala nuɛr cäŋ a raan dɛm mi cuɛr ɛnɔ bɛ pal wi̱i̱ car ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛnɔ cäŋ ca jiök ɛnɔ ŋak lɛ ti jiäk ka̱pɛ jɛ bɛ lo̱k but mi cɛ tëë riɛŋ mi cu tuɔɔkä jɛ bikɛ jiɛɛn bikɛ nɛ tɔ̱ bikɛn kɔ mak. Ɛnɔ ku kɛn lɛ go̱ri benefit kä jɛ kä gua̱thdan lɛ ti jiäk thi̱n ci kɛn go̱r ɔ bikɛn ɛ kɛp so nɛmɛ ɛ guɛc ɛn ɣöö juëc. Okay. Video mɔ cɛ guic, video mɔ cɛ guic ɛn video diet kä mɛndan mɛn ca kɛp kä Akobo. Of course ci jɛn kä rɔɔd ya kɛp ɔ ca nɛy ti ŋuan ca kɛ kɛp ɛn nuɛri. Mɛn ca kɛ kɛp cɛ liŋ nɔ ca wä gar a nak ci gar a ken kɛn win wa ca näk. Of course kä dec ni let me simply say this cɛ la wä dɔŋ kä kɔn kɔn nuɛri. Mi ci kɔn wee kä dec ni kɛn la dec ni ti kɛn kɛ run. Mi te ram mi ca kɛp ca ja go̱r nɔ ba jɛ näk mi ca kɛp ɛ dec ni. But mi kɛ hali hali kɛ kɛn ma ko näk yɛn run kɛ dhin bia run näk thil wee ran ŋak ɛ ran ŋak. But nɛmɛ a diɛ wä jɛn wä ci SPLA-IO ci kɛn interfere ko SPLA-IO ci kɛn a go̱r ram mi mɔm ran kum mi ca kɛp. Okay. Lakin a go̱r nɔ bi kɛn a yɛn a jɛn kual cɔl prisoner of war ca ja go̱r kɛ ba näk. Ciɛ nɛ a jɛn ɛ cɛ guic pan. Dee rual dee rɛ thin but mi cɛ wä ni ko dee na rɛ näk nɛ mɔ cɛ nyɔk a jiɛn nyɔk ko dee which mean that tɛr kɔn a daidi. Bi raan a thia̱a̱c tämɛ bɛ mi jiɛk bɛ jɛ wä lat run bi cie man a cuɔ̱ŋ kɔɔr man a mɔ ɛ bad thing. But ji̱ kɔn thiec kɛl mɛ cɛn bi culɛ lɛn. Okay. Okay. Ji̱ mɛ thiec kɛl mɛ na. Ata ci lar tun nɛ bi jɔc jɛ tun la dee lɛ kɛn ti kɛ rul. Ɛ piŋ i̱ kɔn ti ti kɛ rul. Kɛn ca kam ni ko̱r ni tämɛ dee wä kap a kun. Mi ca wä kap a kun. Ko̱r mɛ thara mi dee wä. Ɛ rul mi kä kɛ. But ti ni kä ci jɛ nɛ ni. Bi jɔc jɛ tun nɛ kɔn nuɔri weakness dan ci kɔn ŋa̱c weakness dan tu kɔn gal. Jɛ nɛn. Riɛk dan ni di̱t nɛ kɔn. Ɛ thil unity kɛ thilɛ kɔn mat kärɔ thilɛ kɔn liɛŋ kärɔ dan. Mi ci kɔn dɔ̱ mat piny kɔn ɛ wä dɛk. Mi cɔk ku jɔc tun ni tar kɛ dan ti kɛ ni tin kɔn ti ku kɔl kɔk ti la ci man kɔn gɔn kɔn ɛ kɛn gul ɛ kɛn yɛr kɔn. Kä ci ran rɔ declare wut jäŋ kä ci I believe ti warɛga mi ci nin kä kueth nya lɛw. Al tedi. Kɛn dial. Cɛ warɛga cɛ gɔr. Kɛn dial ya. Okay. Cɛ warɛga gɔr wut tun ni Kiir Mayar cɛ na randu. Kar kɔn mi ca dee ŋa̱c tun ni ram mi ci kuaran Kiir pici ci kɔn ŋa̱c cɛ wut ja̱a̱ni a näk a gan man kɔn ti tiani. Näk a man kɔn ti dip kä näk a ŋuani. Ram mi ku yɛn dee kɔn a lel di gal. Ci di kɛ ji̱ ji̱n cɛ. A good question. Thank you. A good question. Mɛ nhiam, ala ko̱r mi cɛ tuɔɔk, ala ko̱r ala tuɔɔk ala dɔw thɛɛr ram ŋi̱cɛ. Cɛ gua̱n tɛ̈r cɛ jɛ ŋi̱c, cɛ ram mɔ gɔaa cɛ jɛ ŋi̱c. You know. Mi ko̱r mi cɛ tuɔɔk ma la lar kɛ jɛ nɛ. Ko ca ŋa̱c nɔ ram mɔ cɛ mi jiäk cɛ lat kɛ jɛ nɔ ca wä jɛ wä ji̱ gua̱a̱ŋ ko̱r. Mɛ nhiam mɛ la gui̱c ji̱ la ran wi̱i̱ a pal kɛ jɛ jɛ nɛ brother. La ji̱ wi̱i̱ a pal kɛ gua̱a̱th dan cɛ dee cikɛ kɛn a kɛn kɛn mam piny gua̱a̱th dan jɛ kɛn thi̱n. Ɛnɔ jɛ la kandum a jɛ la ku la lo̱k ɛn ɣöö diɛ ram mi ci ku kɛn jɛn a gua̱a̱th dɛn tin dua̱ckɛ ci dee lɛ bi ŋuɛn ɔ ba jɛ bi näk a jɛ la liŋ ɛn ɔ. Ca ram mi ca kɛp ca i̱ bi näk cäŋ a kɛn wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn ca jɛ nam ya i̱ kɛp ko ci kɛn rɛy dɛɛn ti kɔn, which mean that ba lɛ kɛm ji̱ dhin wä ba ji̱ näk. Ɛ ka̱ndɛ ko kɛn dee kɛn kɛnɛ kɛ jek. Another thing tëë mi la lo̱k kɛ lo̱ŋ ma la na condemn kɛ jɛ. Ram mi mɔ mi ci kɛp kä cɛ ben ɛ cäŋ gua̱n tɛɛr mi di̱i̱t kä ci bi näk ɛ jɔɔc inɛnɛ ɛ wrong wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw all the time. Ɛ wrong. Okay. Ɛ cäŋ cɛ mi jiääk mi tëëdi la̱t ɔni ɛ cɛ la̱t kä ca kɛp ɛ tëk ca jɛ näk ram mɔmɔ. Mi ciɛ jɛn a li̱w waŋ ko̱o̱r cikɛ tuɔɔpdan ɛ cia ji̱ kɛ jɛ. Ki̱n ɣöö ɛŋu mi kɛp jɛ kä bi lɛ bi nyuɔ̱th na kä bi lɛ wä näk ɛ jɛn ɛmɔn ɛ jɛn la duer la wi̱i̱ a bi yɔni. So kä kɔn jɛ nɛnɛ. Mi ram mi mɔ mi jiäk ɛ waŋ ko̱o̱r dee thuɔ̱k ni waŋ ko̱o̱r ban mi ca kɛp. Even yup yi lar wa ca näk ɛ mal thin ɛmɔ dee ri lar. Yiey la kɛn ɛ ti thi̱n. Yiey ci kɛn ɛ thi̱n gua̱th ɛ da̱a̱n ɛ ca ji̱ waŋ ko̱o̱r nɔ. Ko ca kɛpɛ ɛ math ni wä dee jɛ spare. Yeah, yeah, that's a good point, right? But ala cieŋ ma man wä thinɛ, ala generation Nuɛr wä ti kɔn thinɛ tɛm. Example, ala generation ti kɔn thinɛ tɛm. Kɔn gat tin ti mɛn jiɛk bi nɛn ji̱ tɛ. Mu kɔn go̱r wä tun nɛ can ti kä culture ŋäci. Ti kɔn wä cuba rat ji̱. Mɛn wä ni nyɛn nɛ. Kɔn ma ca kɔn nɛ ka luŋ ma. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n la tëk go̱o̱r tuun ni ca na näk ti Nuäär ŋäci. Ca kɔn yɔc. Ara ca mɛn ca ŋuɔ̱t ti ca bar guic kɔn diaal ti ca yɔc. Wut jäŋä tɛn ni thɛm kɛn kɔn diaal. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi la na gɔɔny ko ca na näk ŋäci. Cäŋ ca kɔn näk ɛlɔ̱ŋ. Mi kɔ kɔr. Even mi cale yu wala ŋu mi duŋ kum ti miali mi la guic ko ca na ca kɛ näk. Ca kɔn näk ɛlɔ̱ŋ. Ala bi ji̱n ɛmɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ɣöö duundɛ nɛ mi kɔn gar kɔn ji̱ tɛɛr ram kɔn gar pɛl ji̱ ran ma cäŋä. An cuc ɛlɔ̱ŋ. Kumɛ ala kumɛ ala kumɛ mi cä la rin ɛmɔ. Ala pɛl an jɛ ni. Aywa. Ala ji̱n ɛmɛ. Ala kumɛ Junub ti kɔn thi̱n ɛ tɛ. Cɛ overall wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mi liŋɛ kä thilɛ kɛ ŋuɔ̱t tin ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔŋ ti thi̱n. Ku Kiir Mayar mi lɛ ŋuɔ̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thi̱n ɛ. Cɛ gaar kɛnɛ mɛn cɛ kɛ dee bo̱o̱k kɛ thayar mi dee ji̱th kɛ kan pi̱i̱r ɔ diɛn kɛ jɛ. Cɛ dee tuɔɔk. Ŋi̱i̱cɛ kɔn ku kɔn blame ku tun nɛ mɔ kä mɔ ji̱n di ji̱n kumu. Ɛŋu bok ni kɛ jɛ mɔ kɛ thayar nɛ. A nyɔk ji̱n yɛn ji̱n kɛ ni ti nyin ti jäl kɛ piny ti yɛn ji̱n. Kɛ ni ti teti. Kɛ ni ti rɛy nyali ci kɛ ci mɛn ti kinyɛ kɛ ni South Sudan ŋi̱i̱ŋɛ tɛ. Dee kɛ rɔ bok thäm yɛrɛ. At wee bom ni tuay kɛl. Bɛ tɛɛrɛ cuɔ̱ɔ̱ndɛ mi la dɛp kɛ ni jɛ mi kua lɔ bɛ trɛy ni jɛ ŋa̱ni. Ɛ cie manä diɛn. Jɛ gat ri kaŋ mɛ tɛ. Ɛn ɛ wee ala kum Kiir Mayar cɛ jiɛk ci kum jiɛk. Ba ni ti jiɛk pa̱nykiɛn. Kɛ ni ti lät ala regime kɛɛliw. Jɛn jiɛk regime ni ti kɔn tin ku ti jiɛk wala lat ti ku kɔn la kɔak. Kɛ ni ti jiɛk ni pa̱nykiɛn. Ɛ cäŋ ran jiɛk ma cäŋ ji̱. Ɛ mi cɛ yot ɛ näk ba di ran di näk. Cäŋ bä lɔ ti kɛ tɛr cie manä. La point du, point du guayɛ ci point jiɛk bat kä kɔn jɛ nɛni. Ala ji̱na mi ram mɔ mi go̱o̱ri jɛn ɔ bi tëkdɛ bi bath cu bi nyuɔth na. Bath a gua̱a̱th dan ɛn ca min ci jek thi̱n. Ɛnɔnɔ mi ci ben ɛ ca ben ɛn ɛ rɔŋ ɔnɔ mɔ. Ɛ cäŋ ɛ Kuoth Nhial bä cɛ kɔn dee päli kä bä cɛ dee min tuɔɔk. So mi lat kɔn jɛn ɛ ci ɣöö ci raan dee bath ɛ gua̱a̱k köör, gua̱a̱k köör la nyieny ni na thi̱n. Ba riɛk jɛn ɛ cu no̱o̱ŋ kun nak. A bi lɛ bi nyuɔ̱th naath ɛ ba lɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kä ŋa̱k ɛ ci nɛmɛ tënɛ ci cuɔ̱ŋ. Ci nɛn. Gua ɣöö di ram ɛmɔ kɛ ɣöö ci jek kä front line ɛ gua̱th dan ɛ ka̱n nɛn na. So latdɛ jɛ ko̱ tëë ni ŋuan ci ria̱r diɛ ɣöö jɛ ci liŋ ɛn ɣöö ci di ni ŋuan ci ria̱r ɛ ko̱r ɛmɔ. Ɛ ti mɔ right now right kɔn tɛmɛ cäŋ ani kɛn ni di cual kɛ ti wut ɛmɛ cual Major General Lurey Kɔŋ ti kɛ message mi gecɛ gua mi cɛ lɛ li media release. Ɛ jɛn no press statement thilɛ jɔw lat kɛn kɛ thilɛ mi lar kɛnɛ ban ŋäc pek dan ci ria̱r kɛ report dan ca lat kumɛ SPLA-IO. Ɛn ɛ pek mi di̱i̱t but ka̱n lat ɛ kɛn. Just ca statement ni jɛ kä mɛn dan ci nɛn kä social media ko kɛn ji̱ SSPDF thilɛ mi dee kɛn lat but cɛ nɛn ca liŋ 300 there but ci an confirm ni mɛ cɛn bi lat ko ka̱n release, but ca lat ni jɛn ɣöö ci ji̱ SPLA-IO jɛ lar nɔnɔ but ka̱n ni lat, ka̱n lat thil pek ni ŋuan ca lat but ca lar jɛ di combine duŋ ma judi dan kɛn area ni kɔkiɛn wa mi ca combine, we mean that more than that ŋuan na loŋ kä ni kɔn ci ria̱r. Kä you see thilɛ ram mi ruac kɛ kui̱dɛ. So ram mi ca kɛp mi ca ji̱ kɛp cik ji̱ buɔ̱n da̱ŋ yɔw tëë kɔn ɛ ca kɛp. Yes, thilɛ ram dee kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r dee kɛ la prisoner of war ɛ jɛn ɛmɔ ta̱a̱ thi̱n ɔni. Yɔ mi ram mi ca ji̱ kä front ɛ thilɛ riɛk cäŋ lät jɛ. Ɛ cäŋ ɛ ba̱r te mi canɛ ɛ kɛp dhɔran rol Ethiopia kä Gambela kä cɛ ben kä kɔn ci kɔn dee muc kɛ riɛk cause ci kɔn ɛ kɛp. But mi ci kɔn ɛ gua̱a̱th ɛ dan nyieeny na thi̱n kä front line ya thilɛ kɔn riɛk ɛn ɛmɔ, we are defending ourselves but ram mi defenseless kä ci lɛ no̱ŋ nhiam nath. Ciɛ cuɔ̱ŋ kä kɔn ci kɔn dee moc kɛ riɛk. Mi ruac kɔn a tɛm dee nɛ ŋuala jalar no cual kɔn kɛ kɔn iri dual dual. No, ci kɔn dual. Kuɔmi dual kɔn ci kɔn diaal ruac. Nɔnɔ. Mi ci ji̱k bä kä front line bä deri mac deri yɔ thil ram dual, by the way, thil wun mi dual thil jɛ kan ni ji̱k. Nɔnɔ. Wut dee dual dee la wun mi dɔ̱ŋ thil mi muth muth mi tik jɛ. Ban mi ti muth muth dee yɛn a dhil nyuɔth yɛn jɛ ram mɔ mɔ. Ko gaat Nuɛr kɔn ti ko̱r thɔŋ mi cirkɛ kɔn. But dunɔ mi ci kɔn ran wä kɛpä kä ci kɔn nɛn la thuɔk ɛn ɣöö thil mi ci kɔn lɛt kä jɛ. Yes. Dee kɔn a dhil päl dee diɛl kumɛ kɛ jɛ. Ɛ jɛn my point ɛn ɛmɔ. Yeah. Dee ku liŋ a tɛ, dee ku liŋ a lɔk ɛn tɛ. Ɛ jɛn point ɛn go̱r kɔn a bɔn ɛn bɔ. Ala example a tɛ. I believe diɛ jɛ mi cuc kɛ Gat Macar a tɛ. Mi dan ni cɔkɔ lɛ kɛ na thɔr mi dan ko cu kɔn an nɛ kä cu kɔn bi yɔc kɛ social media. Puɔ̱nyɛ mɔ jɛn puɔ̱nyɛ ku gat kul te kɛ evidence kɛ jɛ. Tɛ ci mɔ ci lar tɛ ji̱n cieŋ tɛ mɔ ci mɔ ci tuɔɔk ɔn tɛ mɔ. Tɛ ram mi ci thur, tɛ ram mi ci thur nɛn kä gat tin ci li̱w ci ca thur. That's good. Ɛ puɔ̱ny mi gɔaa nɔ. Man ɔ diɛn ɛ wä thur nɛ riɛk in ku kɔn thɛr ɛlɔ̱ŋ ɛ social media. Ɛnɔ kɔ ta̱a̱n ji̱ kɔn use social media ɛn tɛmɛ. Ca ta̱a̱ mi bere cɛ te ta̱a̱ mi di̱i̱t. Like ko cabinet, ko cabinet nɛ tɛ. Ni kuath mi ci duɔr ci tuɔk thin ki te mi ci rɔɔdɛ la̱r. Ba go̱r tul nɛ ba yɔc kä ba nɔŋ kä social media. Kɔn nɔŋ ram kɛl ba mi si ŋa̱t jak. Kɔn nɔŋ ram kɛl. Okay. Akɔ lar la gare pan. Gare pan ne ci kuoth lok pan. Mi ca lar jɛ secretly like kan mal go̱r de nɔŋ na. Da good point. Kä da good example lɔŋ. You know? Kɛn loc kɔn dee kɛ tɛth. La kɔn mi li̱w kɔn tɛth. A loc kɔn kɛ tɛth. Ku kɔn tɛth ɛ jɛn yɛr dhɔran. Ci jɛn. I got your point. Brother pay ben ni ɛn mɛ guath. Mal. Mal. Wa cä yɛ nɛr, cä yɛ nɛr. Cä rɛ mi ken i̱ riet thok Gatwec. Ci lɔcdä tɛth kɛ ciaŋ mat kä lany, ci lɔcdä dit ɛlɔ̱ŋ kɛ dee yɛ la duɔ̱ɔ̱r. Ta̱a̱ lät, cä tin diaal in lat yɛn kɛ, cä kɛ liŋ kä cä kɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Jɛn in kulɛ dit kɛ lɔcdä kɛ ɣöö nɛ dee yɛ join line. Ci kɔn video in ti ŋuan, ci kɔn kɛ nɛn ti ci rɔɔdiɛn la̱t kɛ ta̱a̱ nan in ci tuɔɔk kä Kobe. Ɛ thuɔ̱k, ala puɔ̱ny in ci yɛn ruac jɔɔdɛ. Cɛ wä end up kɛ jɛn gua̱a̱th in ci lɔcdä jɛ go̱r in ɣöö nɛ dee kul, dee riet, dee kulɛ lar kɛ kui̱dɛ. Ci ɣöö nɛ min go̱r kɔn ɛ dee kɔn ɛ lat ɛ ɣöö banɛ nyoth. Ku ŋäc kɔn tin ci tuɔɔk tin ca li̱p kä kɔn, ɛ gua̱n tɛɛran mi kul nyieny kɛ kɔn. Kɔn ci duundan ɛ dual. Duundan ɣöö kɔn thilɛ kɔn weapon tin nyieny kɛ kɔn kɛ ji̱ tɛɛran. Ci kɔn ko̱r thɔl, luäŋ kɔn ɛ ko̱r. Ni kɛ tuk ka, tukdan kɛ ko̱r kɛ kɛ, luäŋ kɔn ɛ. But la wä nyan ni ko̱ran kɛ ɣöö thilɛ kɔn tin la yio̱w ko̱ran cikɛ ro̱ŋ ɛlɔ̱ŋ, ciekɛ nyinkiɛn. A jɛn la kɔn wa däk ɛn ɛmɔ. Ci kɛn, ci kɔn ɛ ɣɔn ɛlɔ̱ŋ, gua̱thni diaal ti ŋuan. Yɔ biɛn ɛ thilɛ kɛ kɛ gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ɛ tëëkɛ rɔal mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ta̱a̱ lät. Cɛn bi jany ɛlɔ̱ŋ bä yɛ thilɛ kɛ. Yeah. Ala nɛ kɔn, ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn ca kɔn destroy i̱di. Ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca na bän live. Ti la nyuɔthkɛ. Ŋäc kɔn nɛy tëë ca waŋ duel. Ti la nyuɔthkɛ kɛn. Tëë wut mi ca waŋ duel mi dan ci kɔn ɛ nɛn. Tëë wut mi ca bän live bä kä ca bath. Wandiɛn kɛn dec ni kumɛ. Mëë dan ca näk ram mɔ, la ŋot ɛ nyuɔth kɛ jɛ ram mɔ. But ci kɔn go̱r ɣöö nɛ kɛn nɛy tin kɔn in ba kɔn mɛ kɔak. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri tin la nuɔ̱ɔ̱ri pan ci wut ɛ pan mi ca kä puc. Lɔcdan diaal go̱r jɛ puc ciɛ ŋän nyarot. An la car jɛ mëë dan ŋo̱o̱n nɛ ɣän. Ciɛ raan ni ciɛ nɛ dee luäŋ kɛ mi nakä jɛ. But ŋo̱o̱ ji̱n bi raan bi ɛ näk, wä la näk raan kɛ ŋɛɛny. Mi tëëk mi ci lɔcdu lo̱k, ɛ jɛn la näk raan. At this time point, dee raan näk, dee raan näk, dee ŋuɔ̱t ni ŋuɔ̱tdɛ. Because kɛ tin diaal in canɛ nɛn kiɛ tin ci kɔn cop thi̱n. Ɛnɔ, mi luni ɣöö nɛ ram mi ci raan la̱t jiäk puc, dee näk. But dee näk kɛ näk mi ca dee nyuuth kä social media. Kɔn mi canɛ kɛ bi näk, mi canɛ kɛ bi näk wandanä, ca kɔn bi päl. Kä ci kɛn lät kä mi jiäk ca bi päl. Ŋäc yɛn mi ca bi la̱t mi ciën ɛmɔ, ɛ canɛ raan bi jiök, canɛ kɛ bi nyuɔth ɣöö mi ci kɛn la̱t ɛ i̱ mi jiäk, ci kɛn lät ni dee ci kɛn bi päl. But canɛ kɛ bi nyuɔth kä social media. A jɛn a la puɔ̱ny ni mɔ kä ruadɛ. Ɛn kan mi jiäk mi lar kä social media ba tëëkɛ wut mi cä kuɛth pan. Mi wi̱i̱ kɛ mɛri kɛ wut nɛ ca ja̱a̱ŋ juɔc raar kä Akobo. Wi̱i̱ kuɛ nɛ kiɛn kuɛ kɛ lɛ bɛl. But cua comment kɛ comment mi ca kuɛth thi̱n. Because ci lɔcdä ca gaak. Cua comment, cua delete, cua comment, cua delete. But the third one, kanɛ luäŋ fo bä delete. Ko bärɛ lɔcdä lɔŋ. Ko wut Nuäärä mi wiee ko nɛnɛ i̱ ca gua̱n tɛɛr ben juɔc raar kä Köpɛ. Kä dhɔriɛn ɛn a Köpɛ puɔ̱nydɛ ɛ wut Lɔɔkä. Ɛ dho̱r Lɔɔkä mi la dho̱r Lɔɔkä mi dap kɛ la gat Lɔɔkä. Köpɛ dap kɛ ŋäth thi̱n. Lɔw kɛ ciɛ närdɛ ŋa̱c jɛ Köpɛ mi naan kɛ liw. Kɔm nyan di̱t ɛ bä cɔr ni kui̱c ɛmɛ. Mi luni ɣöö nɛnɛ kä cuɛ wiee kɛ mer i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ca wut jäŋä juɔc raar. Cuɛ ŋä jakä la̱r mi jiɛn. So ŋäni min go̱o̱r ɣöö nɛnɛ i̱ nyakä kɛ mat yɛn in ɛ jɛn in cia cuɔp lɛɛr kä ɣöö nɛnɛ. Banɛ kɛ la̱t kä mi jiɛk banɛ kɛ yi̱k näk duundɛ ɣöö canɛ kɛ bi nyuɔ̱th kä social media. Mi canɛ ram in ci mi jiɛk mi canɛ bi nyuɔ̱th ɣöö jiɛkɛ. Ɛ ca bi nɛn ɛ nɛy rin kɔ̱kiɛn ɛ wakɛ mi la̱t kɛ jɛ. Ciɛ kɛ message mi cä nɛn ɛ ca gɔr ɛ lo̱l gar Kuɔth pan. It was destroying my heart. Cɛ lɔcdä cɛ waŋ completely, like, it was a hurt, it hurt my heart to the point that nɔmɔ la jak raan kä jak dee raan riet la̱r garan. Dee raan riet la̱r karan. Bɛ jɛ lɔŋ. So kɛn ti̱ti̱ kɛ ti ba raan yi̱k jiök ba raan yi̱k lät ko̱o̱m ɛmɛ ci lat ɛ kui̱c ɛ lat ɛ mi jiäk. Ba raan ji̱ lät ko̱n nɛmɛ mi jiäk ba nyuɔ̱th Nuääri ni ɣöö nɛnɛ ba nyuɔ̱th kɛn Nuääri pa̱ny ni ɣöö nɛnɛ. Nɛmɛ ciɛ bi la̱t mëëdan mëë cɛ tuɔɔk kä Rwanda, Rwanda mɛ kukɛ lɔ gɔw kɛn ji̱ Rwanda ti ɛn tämɛ. Ɛ ɣöö ɛn genocide ci kɛn la̱t mëëdan. Ca kɛ nyuɔ̱th kɛ ɛn ɣöö ci na rɔ̱diɛn bi lɛl kɛ thok duël. Bikɛ cuɔ̱ŋ ala Rwanda today ɛn ɣöö tëëkɛ mi ca nyuɔ̱th kɛ waandiɛn. Mänä kɔn Nuääri banɛ yi̱k nyuɔ̱th kɔn waandan ɛn ɣöö ram mi ci mi jiäk la̱t. Ca mi cɛ waŋ ran mut ba waŋdɛ yi̱k mut. Kä mi ca ley, mi cɛ ley ran ka̱m raar ba leydɛ ka̱m raar. This is what gonna happen right now. Jɛn in go̱o̱r ɣöö bä mat yɛ, but ca kɛ bi nööŋ kä social media. Jɛn in go̱o̱r ɣöö nyakä kɛ cop lɛr, but cia cop ci lɔcdä cɛ tɛɛr. Thank you. Thank you, sister. Ci lɔcdä tɛɛth alɔŋ. Kɛ cu mi gɔaa ci ŋunɔ nɛ. And thank you. Duno ji̱n cieŋ Kuɔth continue. An guɛcä ji̱ kä cuɔp ji̱ lɛr kua ji̱ pal wä lɔŋ. Ko aŋa ram kɛl mi takä ŋa̱t idu, takä page du. So continue what you are doing. You're doing a wonderful job. So cuarɛ kɛ päl kɔn ji̱ Western world la nɛy diaal give up. Ko la guic nɛy yɛ la wä cär mi cia jiäk ɛ bɛc ɛn min te yɛrɛ idɛ. Cär mi cia ni jiäk ɛ bɛc. La wä kɔ kɔn nɛy di te raar ti ni kɔ kɔn la jiäk ɛ bɛc cär mi cia bɛc ɛ. Cär mi la wä go̱o̱r la cär mi ciɛ go̱o̱r yɛn ɣöö bi nɛy ŋua̱a̱ŋ. You know, but ŋäc nɛy ɣöö yɛn nɛy rin kɔn ruac. Jiäk yɛn ɛ bɛc. So ci lɔcdä cɛ tɛth lɔcdä kɛ ji̱ kɛ tin dä ci lɔcdä tɛth alɔŋ. And thank you. Continue what you are doing. Thank you. Thank you so much. Bä rɔɔdä ku gak raar. Yeah, bä rɔɔdä gak raar. Thank you. Thank you. Guayɛ, ci kɔn liŋ mandan ca lat kɔn. Ci kɔn dial kɔn ti lat kuri ni kɔn a ŋa̱c right now. Brother Kay Bulunjok, ti jɛ jak message already. Ɛnɔ. Okay, I'm adding you. Okay. Okay. So right now, ŋäc kɔn tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Canɛ mi dan ca lat dɛ nyimandan ci kɔn a liŋ, good message. Luni jɔk mal. Thank you. Yeah, diɛ jɛ ci message ca ŋun nyimandan ci nɛn, a very strong message, very strong along. Mi kua puɔnyɛ dan ca lat kua jɛ mi cuɔp jɛ lɛr. Ala kɔn la thuɔk, tin kɔn tin kua kɔn nam duɔp dan kɔn ŋuan kɔn ka thur kɛ jɛ, you know. Ce̱tkɛ tëë kɔn ɛ ci cuɔp. Ɛnɔ tëëkɛ puɔ̱ny mi cop lɛr nin, Brother Gatwec kɛ 2013, of course, ca mëëdan, ala mëëdan ŋuɔ̱t ɛ ka̱n ni cop lɛr tɛm ruac kɔn. Ɛ dun 2013 go̱o̱rɛ bä ji̱ luec kɛnɛ mɔni. Mëë ca kɔn ni kɛ 2013 ma la liŋ in ɣöö tëëkɛ ruany di latkɛ. Ka̱n root cause ka̱n ni address kä ka̱n ni tëë kɔn tëë nak kɛ Nuääri kɛ 2013 ŋuɔ̱t ɛ ka̱n kɛn cɔl. All the evidence ka thi̱n, te ŋa̱ckɛ ɣöö ka thi̱n, duundɛ ɣöö kɛn ben ni kɛn nhial. Kɛn video in ci nɛn nakä Nuääri lathɛ kɛ rɛy puɔl waŋkɛ kɛ inɔnɔ. Ci diaal a tɔ̱ kɛ evidence ti thi̱n duundɛ ɣöö ŋäc ji̱ jɛ international community la li̱p kɛn ɣöö ba ram mɔ ba jɛ ɣöö ji̱k ni yɔɔ ɛ ca jɛ kɔn woc. Mi ca jɛ woc ba case mɔ ba jɛ kulɛ ɣöö lɛp. Kä mi cia dun luäŋ yɛn pa̱nykun yɛn ɛ dɛ tɔ̱ cia dun luäŋ kɛ ɣöö bia juɔc raar ram mɔ mi ci yɛn näk ɣɔni wa bia juɔc raar. Dheni run Ba yɛ kulɛ wä kɛp nyɔk mi tëëkɛ riɛk dɔ̱diɛn mi cia lat mi cia commit the same mistake ɛ nyɔk again. Jɛn ba yɛ kulɛ wä kɛp ɔ. A derɛ cu ŋa̱c kɛ duŋ Rwanda mëëdan ɛ ci thuɔ̱k mëë cakɛ näk kɛ 1994. Näk ëëdan ɛ ca näk kɛ nɛy dee kɔn ëë nakä na ca kɛp ruac na mɛm ruac kɔn ɛ tämɛ kakä try. Tha̱a̱ŋdiɛn wakä mi luɔ̱k kɛ cu mɛn walɛ. Nɛy dee kɔn ɛ ci involve. Kɔ mi ci kɔn ɛ guic duŋ Rwanda bɛ jɛ lɔ. Jɛn mi ci kɛ duŋ 2013 ëëdan. Riɛk ëëdan ca kɔn kulɛ luk kɛ jɛ jɛn ɛni mɛn bä kulɛ lar. Mɛn ca luk kɛ jɛ kɛ ɛn tämɛ kɛ kiɛ ca nɛy dee kɔn ɛ ca duer ca ɛ lat kɛ 2013 mi cakɛ luk kɛ jɛ. Ɛ jɛn kui̱ gan manɛ kɔn ɛ ti nɛn ɛ ti cam kɛ yuk Kiir Mayardit tini. Commissioner wä na thiec ba wä ni wä kɛn ɛ ti kɛ ŋa̱ni. Ɛn defense minister mëë nak ɛ Nuäri ɛ ŋa ɛ Nuäär. Kɛ tim right now kɛn kua̱r ɛ kɔn tin ti kɛ let's say kuäär petroleum kɛ 2015 16 ëëdan ɛ ŋa ɛ wut cɔal mɛ Lol Gatkuoth. Kä Lol Gatkuoth thiec kɛ ŋa thiec kɛɛl kɛ Kiir Mayardit ɛ näk ŋa ɛ näk Nuäri. Dee kɔn kulɛ ka̱m cuɔ̱ndan di tämɛ. Ca kɔn dee mi ka̱m cuɔ̱ndan mɛ dɔ̱ŋ. Ko kɛn ɛ kɔn ku kɔl a ham kɛ leader kɔn tin di kɛɛl kɛ kumɛ mëë näk kɔn. Gua̱n ni kɔn kiɛ gan mani kɔn kä kua̱r kɔn ti ti kɛɛl kɛ kum mi näk kɔn. So they don't feel it. Ci kɛn a feel no bad thing. So mi kɔn kɔn ruac yɔ ba kɔn jiök ɛn ɣöö kä mi ti nɛ kun ti kɛ rɛy ŋukɛ ti kɛ rɛy kum kä Kiir Mayardit. Then from there bi blame bɛ lɔ bi ni ɣöö wa kɛ kum mi ti kɛ riɛk kɔn. Ko mi thuɔk mi ca yɛ näk ɛŋu mi ti in kɛ kua̱r ŋot kɛɛl kɛ kum mi näk yɛ. Jɛn ta̱a̱ dan ɛn mɛn guic jɛn ta̱a̱ mi ca kɔn kam cuɔ̱ndan ti kan kɔn näk ca kɔn näk. Okay. Yeah. La puɔ̱ny cu thin ŋäc ji̱. Ɛ puɔ̱ny mi cuɔ̱ŋ nɔmɔ. Kä mɛn kul bi ji̱ te kɛn mal car kuil jɛ ŋɛ jɛ lɔŋ kɛ jɛ. Ɣöö yɔ mi ci na bin nhial thɔŋ mi ba bin guic ba guic ji̱ ŋu tuɔɔkɔ. Ɛ bi gar bi ruac ji̱ tun nɛ wut mi tëëk kɛ duer kä kɛn mal car kɛn gat di ŋu la rum diɛn ɛ kɛ nuɔrɛ kɛl. La la kɛn gan ma car wi̱i̱ a cɔk rɛy. Guamɛ yɔ la wi̱i̱ juɔr la bi na yi̱i̱ jɛ. Wa ɛ ŋu ku kärɔ kɛn cɔk rɛy kɛ jɛ mɔ. Gan ma car ci wä ca dee loc. Ba riɛk ja̱a̱n kä pa̱ny kɔn kɔn ni rɛy di. Riɛk ja̱a̱n kä kɛn gat kɔn tuec mi. Ci mɛ guic ji̱ Taban Deng Gai. Lɔcdɛ kɛ riɛk kɛ jɛ ni a li̱w. Mɛ guic yi wun jal loc ni Kiir. Jɛ ni a wä. Ku cɔl ɛ Salva Kiir ɛ try kɛ jɛ. Jɛ ni Salva Kiir puɔ̱ny ɛ try. Ku ram mu ji̱ mu cam ni. Ɛ ji̱n try kɛ jɛ. So riɛk mi cɛ lar cieŋ ɛ dan. Ala puɔ̱ny South Sudan ni diaal. Sik puɔ̱ny try kɛ South Sudan ni thin a gak kɛ jɛ. Ku ca guic jɛn thilɛ future kä ŋɛth ɛ. Ku ji̱n mi ti kɛ future kä ŋɛth du. Run mi ci wun mi cɛ la Kiir Mayar cɛ la jiɛn. A gat kɛl mi dee lɔ moc gua̱a̱th. A ba gaat tin cuc. Gaat rɛn ni. Tɛk lɔ tui̱t du. But ca lɔcdɛ ca juɔ̱ŋ a juɔ̱k tui̱t nɛ do̱rɛ ŋa. Do̱rɛ Kiir. Ɛn bok lat ji̱n cieŋ. Ala kɔn do̱r cɛ lɛ nuɔrɛ kɔn do̱r mi gua̱a̱ mi ci Kuoth place. Mi cɛ kɔn kueŋ kam wi̱n da̱r. Kä cɛ kɔn thiek yir. Example. Cɛ kɔn lath gua̱a̱m gua̱a̱ loŋ. Cɛ kɔn lath kam rol buny. Kɛnɛ South Sudan. Ala nuɔrɛ ti kɔn thin ɛ tɛ. Ci nuɔrɛ South Sudan kɛ ruandɛ. The same to Gambela mi ti kɔn thin ɛ tɛ. Ŋi̱ci mɛn tuɔɔk Gambela tɛ. La puɔ̱ny ŋa̱n ni kɔn tin ti kä kum pua̱nykiɛn. Ci kɛn teti ci kɛn cuŋ kɛɛl. Tha̱a̱ŋkiɛn ci kɛ kui̱ bär. Kɛn wä kɔl yak tɔ. Tha̱a̱ŋkiɛn ci ka gekä. Ci tha̱a̱ŋ kula jil kɛɛl yi yɛn kuäru. Rek yɛ di̱t ni ŋa̱ bä Jubɛ ni. Pua̱nykiɛn ci kɛn jil kɛɛl kɛ kuäru Riɛk Macar bä kɛn kɛɛl bä kɛn yɛn piny ni. A ba wä tuni nɛ banɛ nɛmɛ banɛ jɛ lat kä banɛ wä kä kum ja̱a̱n kɛ jɛ ki kä kum South Sudan kɛ jɛ. Thilɛ kɛ ŋu thilɛ kɛ agreement pua̱nykiɛn kä ŋa̱t. The same to Gambela. A jɛ da̱a̱ tekɛ bɔn tämɛ. But then cɛ wä tuni nɛ kɔn thilɛ mi canɛ duer thilɛ mi canɛ duer kɛnɛ ku kiɛn. Ban dee kuth kɔn duec kɛ jɛ. Ala mɛ yɔ̱ɔ̱ŋ kɔn ɛ daar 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 jiran. Ko kɔn ci kɔn pieth gua̱n mi thil ŋu. Thilɛ ji̱ la ta̱a̱n ci kɔn bi rɛɛk ci kɔn rɛɛk bi guic cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ala daar ɛ jɛn yɔ̱ɔ̱ŋ kua̱r kɔn dɔ. Ko go̱o̱r raan bä tekɛ kuän. Ɛ jɛn kualɛ guic nɛ Gambɛl ni min tɛm mi ci wä kä kumɛ. A go̱o̱r na bä rɔ ta̱a̱ ciëndä. Thil i̱ future kɛ gaat. Ɛ ala kuäär mi bi ben. Ɛ bɛ wä tuni nɛ yɛn gaat rɛni. Math kɛ piu. Ca run jɛn ni. Ku kɔn ca la ni wä da̱a̱k kɛ na kɛ yio̱w ɛ gaat mi go̱o̱r kɛ. Kuäär wä ji̱ mi ci ben yuk kuaŋ ɛ go̱o̱r ni blessing kä community. Cu go̱o̱r kuän. Mɛn nɛ kɔn walɛ kuän ma cɛn. Mɛn nɛ gan manɛ kɔn kuän. Kuän nɛ jɛ kui̱ yi ma thuk gat rɛ kɛ jɛ kɛ diaal wä kɛ rɛ jɛ mɔ kɛ a duŋ kuan. A kɔn la tɛmɛ duŋ thilɛ kuän. Ala bɛ jɔp nɛ mun rɛ jɛ mɔ ni. Kɔ kuän lɛ cam kä kööp. Ca wä kuän ca rɛ kä kööp. Kä Jubɛ cam ni mun a thin kut Kiir Mayar. Dek rɔ tar kɛ diaal. Tharam dee ti kä tharam dee ti kä ŋun däm. Tharam dee ti kä Jubɛ. A ji̱n i̱ guic i̱ la gat ni Kiir ala gat ni Kiir tëk di kɛ lu cie thup. But Cuɛ guic ci mi tɔt ɛn tämɛ kualɛ dhɔl kɔn kɛ jɛ. Yakɛ ni kɔn kɛ jɛ. Dhor ba yik duec kɛ ram kɛl. Ca bi duec kɛ ji̱ dumi di̱i̱t. Mi duec gat Israel mëëdan. Gat mi ci kɛn ko̱r ci kɛn a tɛr. Lɛ Kuoth gat juk ni cäŋ a duŋ raan cuayɛ kɛn. Cäŋ a dɛl. Cäŋ a ŋu cuayɛ kɛn. Bi gat bi lɔcdiɛn bi wä di̱t. Bi kɛn nɔk raan bi kɛn ŋɔ pek. Bi kɛn Kuoth bi jiök ci nɛy kɛ nööŋ thar yi̱kädu. Bi nɛy bi naŋ kɛ ji̱ Kuoth bi jiök yɛn ɛn cɛn jiök ni mëëdan bi nööŋ. Kuoth bi jiök cɛn a go̱o̱r bia tim bia nööŋ. How? Jɛn i̱ kua gal duec mëëdan. Ala duŋ kuan mɛ. Riŋ mi di. But ci kuɛn kɛ kɔn nam. Ɛn nɛ cɛŋ. Ɛn nɛ cɛŋ. Bɛ kɔn cukɛ. Ɛn nɛ brother. Ɛn nɛ brother. Riɛk dan kɔn wɛrɛ ci kɔn ŋa̱c gar. Wɛ jɛ wä thilɛ gat lɛl mut kui̱ jɛn tɛm. Kä gat tin jɔc ji̱ ti kɛ rɛy ni wɛrɛ. Riɛk dan kɔn diaal ci kɔn ŋa̱c riɛk dan ŋu. Cɛn gat rui̱ kaŋ. Ca calculate gua wä tin riɛk nuɔri. Riɛk nuɔri. Okay, okay. Ci kɔn ŋa̱c kɔn diaal tin riɛk nuɔri ŋu. Ci kɔn ŋa̱c. Riɛk nuɔri thilɛ kɛ mat, thilɛ kɛ unity. Nuɔri tin ti nhiam ti kɛ kumɛ ci kɔn kɛ nak. Ci riɛk ci kɔn ŋa̱c ɛn. Kä banɛ unity banɛ jɛ kulɛ gɛr di ki banɛ mat di. Nɛ mɔ jɛ ŋuɔm kɛ rɔadɛ derɛ kɛ rɔadɛ mɛ dee kɔn kulɛ lɛ ci dɔ kɛ rɔadɛ. Kɛ riɛk ci kɔn. Can mama dan, can ɛ moc kɛ riet. Mama ma dial ci ne ŋic ɛlɔŋ. Cɛ lɔcdä tɛth ɛlɔŋ gat kä kuɛr man Kuoth yɛ yɛ ta̱a̱ lät. Thank you. Thank you. Cɛ lɔcdä tɛth kɛ ti lat yɛn ɛ gat kä mi nhiam ɛ Kuoth do̱ran ɛ yɛ puɔthɛ nyiɛ gat kä. Amen. La car in cɛr kɛ yɛ duŋ ɛ jɛn cɛr kɛ guurikun gat kä ci kɔn rɛ yaga. Kä duŋ ɛ jɛn car in cɛr kɛ nɛ bä kɔn manikun bä ci kɔn rɛ yaga. Ala wut gat mi kɛn ɛ kuɛn ca ja lar kɛ wan ɛ dhɔr gua̱n ŋak ni cäŋ cɛ kuɛn ba wa wan dhɔr gua̱n ŋak koc cɛ tekɛ ciɛk. Ala ciek dee yɔm mi tëë mi jiäk mi lät wut dhuaar jɛ bee jiön wä cän ɛ go̱r wä gaat ti̱ti̱ bi riɛk kɛ jäk. Ɛ jaŋ gua̱n ŋak wä ma ca peny kɛ culture dan ɛ tɔk jɛ mɛ dan. Ɛn cɛ rin gua̱r gaat kɛ nuɛri. Kɔ mi ci ran gua̱r tɛ duel gɔrɔ kam la rin wä ji̱n ca jɛ kam kuäär mɛni. Kɛ yio̱w dee la duel wal, yio̱w dee la car, yio̱w dee guic mɛn jɔɔn dee guic gaat ɛn. Te dee la duel gɔrɔ bɛ kɛ cam kɛn diaal bi guut ɛ wath ci jɛ la wä ci guut duel gɔrɔ ci ŋi̱i̱c ni kɔn kɛ cuɛr. Thilɛ mi luɔk kɔn ɛ cäŋ ɛ kɛl. Mi ci kɔn wä bä kɔn rɛy luaak Kuɔth. Ci luaak Kuɔth kɔn bi ŋi̱i̱c kɛ ca rɔɔdan nyier. Nyier tämɛ ci tuɔɔk ni kɛ rɛy luaak Kuɔth thilɛ ram mi Christian mi jɛ lɔcdɛ kɛ riɛk ɛn ci tuɔɔk kä däman kiɛ nyiman. Liŋ ni ɣöö nɛ ti kɛ nɛ kä ciöcɛ mɛ ciöc dee anɛ kä ŋam naŋ ji̱ ciöcɛ nɛ mɛnɛ ɛŋu bi kɔn luäk thi̱n. Ni cäŋ ci riɛk mɛ tuɔɔk kɛ riɛk mɛ jɛn pek riɛk mi di̱t gaat kä mi ci tuɔɔk. Dee pastor diaal dee kɛn bɛ raar kä media bi kɛn lar ni ɣöö do̱ri ci thuk. Ɛmɛ nak kɛ na dee kɛ näŋ yɛ kui̱ do̱riɛn cɛ rɛ mɛ ci wut ɛ cual muth ci jɛ lar ni ɣöö kɛn gaat Israel ti mi dee kɛn näk ji̱n Kuoth Nhial ca̱ŋ ɣöö dee tëk do̱ woc kɛn ɣöö dee näk näŋä nhök dee kɛ do̱r ni gaat Israel. Kä jɛn ɛ naŋ kɛn raar kɛ kɛ bɛ kɛ naŋ raar. Kɛ jɛ ɛ wee ci Kuoth Nhial lɔcdɛ guic ɛn wee tëëk ɛ nhök kɛ dɔ̱rɛ. Mi rɛw dɛ kɔn nuääri ɛŋu Kuoth Nhial ɛ kɔn ɛ käm wecɔni ba kɔn ben nyɔk ɛ juɔc raar rɛydɛ. Nɛmɛ gat kɛ mi gɔr car mi di̱t. Ɛŋu la kɔn wec ɛ kääp ɔ ɛ banɛ na juɔc kɛ gua̱a̱th mi tɔɔt banɛ ben jiɛɛn cin ba kɔn ben nyɔk ɛ juɔc raar ɛŋu. Mi cär kɛn ɛmɔ gat kɛ Kuoth cakɛ nɛy luäk ɛ kɔn manɛ dapä. Mi tëë gua̱a̱th mi ci yɛn ɛ do̱ny cio̱ŋ nyiɛn gat kɛn. Ci gan muɔrikun ni ŋuan ti̱i̱diɛn ba thi̱n ɛ gua̱a̱th mɔ ci ja̱ŋ mi nyɔk ɛ naŋ. Jɛn i̱ go̱o̱rä dee yɛ ben com kɛ jɛ gaat kä ci lɔcdä tɛth ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛ kuɛ̈ŋ ɛ gak raar ta̱a̱ lɛt bi yɛ ku liŋ piny. Well, thank you. Ci lɔcdä tɛth liŋ ko ci kɔn lɛ wä live. Next time bä jɛ go̱r rɔ bi kɔn wä live kɛl. Mi canɛ tekɛ ruacni ku la liŋ ni kɛ diɔlɛ ni kɛ diɔlɛ ni kä juɔk bi ŋän a lɔr. Mi cɛ tɛ gua̱a̱ mi ci lɛr kɛ diɔlɛ ni juɔk ni mi dee Yecu naŋ. Gua, thank you, gua. Kuoth cuŋ te kɛl yɛ gaat kä nhak yɛ kɛ ciöt do̱ra. Ɛn mama. Amin, amin. Ya, cäŋ mi tɔt mi luɔc kä mama kä cɔw piny bä. Ti riɛn mi ca lar tun, how ŋu lɔ kɔn nath juɔc ɔ. Kɔn wec kɛp kä ba kɔn lɔ kam raar rɛy wec. So guɔmɔ dee te gua tɔt dee luc thin kɛ my understanding. Ci ji̱n mama mual dial. So lɔcdä tɛth bä coach ni la join. Ala rik dan jɛn ɛ kɔn dial can yɛ ŋa̱c gar wec guar. Ala an tɛmɛ kor an tɛr mɔ rɛy lɔkä. Ci tɛr nuɔr kä ŋuan. Tɛr lɔw ti tian kɛ ga guaŋ ti tian kɛ ga juk ti tian. Nɛy tɔ̱ tɔ̱ kɛ kɛn nɛy ti tɛr ko̱r. A kuala tun nɛn tɛmɛ mi ci kɛn wi̱c kɛn wi̱c kɛ ba example ci kɛ Gambɛl ku kɛ. Kä kɛ nɛy ti tianä. Dee kä juɔc raar i̱ wi̱c. Riɛk dan yɛn ma mual diaal ala kɔn. A kɔn ala tun nɛ ala ji̱ keny bɛ mulu. Ji̱ keny ti gaa jak kɛn. Ci kɛn rɛy ko̱r. Kä mi kur mi go̱r kɔn jɛ banɛ tɛr kɛ yiey kɔn kɔn diaal bi kɔn gua̱n tɛr banɛ joc. Banɛ yiey kɔn banɛ kɛp kɔn diaal nɛnɛ. Dee Nuɛr kä ŋuan dɛɛpɛ. Ala puɔ̱ny ciɛ man Riɛk Macar ti kulɛ ŋa̱c puɔ̱nykiɛn ci kɛn ko̱r. Ko̱r tɛɛrɛ dhuɔl mi tɔt. Ni kɛn gat wecdan ma ca yɛn. Ki yɛn. Ala ciɛŋ a banɛ kulɛ nyieny ala Nuɛr kɛl. A banɛ ko̱r kap ala Nuɛr kɛl. A ci gɛ mac Nuɛrɛ. Example. Ni ti kä Jubɛ ti. Ci ram ɛn nɛ kiɛn jiök i̱ thilɛ ko̱r ba tɛr. Kɔn, ci kɔn bɛ mal. Example. Ala wi̱i̱ kɔ̱kiɛn ti jakä la kɛp a Kiir. A kɛn ti ni kɛ mal kɛ Kiir. But mi kɔn ko̱r tɛr la Nuɛr kɛl, kɛ ruaadɛ la Nuɛr kɛl, bi kɔn ko̱r a kap. Ba ji̱ keny nɛn nɛ. Ba Pangak nɛn nɛ. Ba Bentiu nɛn nɛ. Ba Lɔw Nuɛr ba nɛn nɛ mɛ. Ko̱r a mɔ cɔ thilɛ, thilɛ ji̱. Thilɛ mi duiɛ. But dan wä thunɛ nɛ ci kɔn pek ko̱r tɛr kɛ ŋa. Ala Nuɛr kɛ ŋuan. Tɛr kɛ mac. Ɛ cɛn kɛn a wec kɛ buɔn tɛmɛ. Ci kɔn rɔ kɛ 5 minute kɛ rɔ diɛn, 5 minute kɛ rɔ diɛn bi kɔn a gɛgɛ kɛ 5 minute. Ala kɛ 4:20. Kuarɛ piny mi tëë ram kɛl mi dee kɔn mat guɔt kɛ dee mandan kɛ guandan mi ci message a guath mi dee kɔn lar marriage wala ci tamdan thok dee li jɛ kɛ guarɛ diɛn. Ya, canɛ mu kɛ, canɛ mu caŋ ti mi tɔt bi kɔn cu gɛk ya. Caŋ ti mi tɔt caŋ only. Domi dee ni diɛn. Bɛ ji lar. Okay. Cɛ ad in tɛmɛ. Yeah. Brother Chem. Okay, jɛn ci bi lɔ. Ga ɛn bɛ rɛc Kamal. Gua, Chem Kuɔth. Ci lɔcdä tɛth kɛ ci ŋä nɔŋ rɛc. Min bä kän lar kɛ nhiam an la ba kɛ media. Mi tëëkɛ mi di̱i̱t mi tuɔɔk dhɔran. Ciɛ ran media, but mi tëë mi tuɔɔk la ba kɛ. Kan ben. An a tɛmɛ caŋ ni kam duel wal. Sorry. Kɛnɛ cieŋ. Tɛmɛ lɛl ɛ päk ni appointment. Ko cä kulɛ yuɔth jɔk ko mi wuŋ nhɔk ben ci mi nyin ci ŋä nhɔk ben ɔ. Bä kulɛ wä kä kim. A very important point. Ɛn ɛmɛ ca cop thin. Duundɛ ɣöö bä i̱ jiɔ palɛ ɣäkä. Jɛn ca biskil nɛn thokdɛ kɛnɛ pi̱w. Kɛ ɣöö kiɛ la. Inɛ a wakä puɔ̱ny. Tɛ̈th luaac kä kɔn di̱t kä kɔn dɔŋ ti la guurikun. Kä manikun ciɛ mi pay lat ɛ Mama Mual Diaal. Ɣöö mi ci nɛy lat ci nɛy ŋa̱c ɣöö mi kän ni ɛ thuk bia thuk. La wei rɔm ŋuat cuɔ̱ŋ a wakä riɛtdä. Mɛ cuali ŋut ko̱o̱rä kɛ ŋa̱a̱ni tuɔkä tɔ. Kɛ män kɛnɛ ji̱ luaak Kuɔth. Kɛ 1880s. Kɛ tukɛɛdan nɛ tuɔɔk kɛ ko̱r First World War. Ba nɛy ti jiäk cikɛ li̱w kui̱ mɛ, ba nɛy ti jiäk cikɛ li̱w kui̱ mɛ, kɛn diaal bi kɛn kɛ muɔc kɛ wäl. Ba kɛ naŋ duel Kuɔth. Ba kɛ wä mi̱eth kɛn diaal kɛɛl thilɛ ɣöö ji̱ raan kuëë mɛ, ji̱ raan kuëë. So ca ŋut ca kɛ ŋuɔk. Ŋut Red Cross kɛ kɛn ŋut ti tɛɛr kɛ ko̱r i̱ tääm. Ɣöö ram mi ca bär cɛ lɛ ŋot ɛ la dic. Ram mi madɛ cuɔ̱ŋ nhial cɛ lɛ ŋot ɛ la dic. Ram mi ci rɔɔdɛ thop cɛ lɛ ŋot ɛ la dic. Cɛ ŋot ɛ la ɣöö tëë ko̱r. Ca bi näk ba tin ni yiëëkɛ. Kä mi a käp ko̱r ba naŋ luɔk. Ciekɛ kar ti kɔn tin ya käp kä köpä. Ca kä käp ko̱r. Wä cia cup thi̱n a jɛn gua̱n thuɔk. Ko̱r raan mi cɛ tɛth nhiam ko̱r. A ka̱n a ŋa̱c ba lar jɛ ram mɛ cɛ tɛth nhiam ko̱r. Thilɛ mi la lat kɛ thi̱n. Lakin mi ca käp a cɛ cum nhiam nath, a cɛ cum nhiam wi̱c muɔ̱ɔ̱n a ca nɛn, ciekɛ wut ɛ pan a cia nɛn. Ciɛ ram mi la nakɛ. Kä banɛ kulɛ lɛl di. Kä bɛ dee bo̱r. Dee bo̱r a kä mɛ kumɛ. Min cɔal IO. Kä bɛ IO kä cu ɣɔaa. Dee ɛn IO tëëkɛ ŋut. Ŋut ko̱o̱r ŋäcɛ kɛ. Ɛn ɣöö ram mi ca käp ko̱o̱r. Ca pa̱rkɛ ni jɛ ɣöö ba luny i̱ go̱o̱rkɛ cɛ nɛ kiɛ ni kiɛ bɛ na kuɔth. No. Ɛn kuuth ɛmɔ tëë guäk ka̱pkɛ jɛ thi̱n ciekɛ min cɛ dee tuɔɔk guäk ca dee näk thi̱n ɛ dee bo̱r cɛ kään. Ɛn täämɛ cɛ ku rɛy ŋuɔ̱tni. Ba ku yiɛn. Ba ku luk. Mi luk. Mi go̱o̱r jɛ ɣöö i̱ ba yiɛn jɛ kɛ pek run dan di. Ba yiɛn kɛ run dan di. Mi luk. Mi go̱o̱r i̱ lia̱a̱dɛ ba kum. Ɛnɔmɔ bi ɛ kum kumɛ. Mi cɔal IO. Ciɛ lɛ kum dee yɛn bo̱r. Mi bi rɔɔdɛ wä mat kä ɣöö kɛ cieŋ a kä kic. Cäŋ gat dämaar pälɛ ɣäkä. Thilɛ riɛk, thilɛ riɛk, thilɛ riɛk. Could be a crucial message mi very important. So thilɛ riɛk. Den ɛ lar ɔ te bi puɔ̱ny bɛ kual. Inɛ. Kuɔmä ba ku kum kɛ mɔ kɛnɛ diaal ya käp tɔ. Cɛ tɛr woc. Cu dueli ti kɔn tin dee wee ca gat dä näk ɛ cäŋa. Bɛ wi̱i̱ a thɛr kɛ kɛ kumɛ mi cɔal IO ci raan kum. So ɛn raan mi ca käp ko̱o̱r ɛ cɛ com nhiam kumɛ. Cɛ thuɔ̱k ba kum ni jɛ kua bär jɛ dɔw. Bär ɛ kumɛ kua käp ni jɛ run käp, kua kum ni jɛ run käp ɛ kumɛ kuanɛ wä go̱o̱r ɛ ɣöö nɛ kɔ tin ca yiɛn ba kä luɛl kɛ nɛy ti. Ɛ kumɛ nɔmɔ kiɛ kuanɛ wä go̱o̱r yɛn ɛ muɔc kɔ kɛ mi̱th muɔc kɔ kɛ dɛy. Ɛnɔmɔ ɛ min ba wä go̱o̱r jɛ mi ram mi very important. Ba lony ɛ kumɛ dɛ kɛ min ca lar jɛ ba. Ba kum yɛn gɔaa. Min daan ni ca lat kɛ media. Ɛn ɛ ti ci ruac ri ga̱a̱c ba na kɛ kiɛ kɛn diaal. Yɛn a nɛy ti cuali Nuɛr weu ti ca rɔ ŋuɔk kui̱ kɛl. Kä jɛn ɛ ca lar ɛ wut ɛ dan ɛ cuali Lol Nyakiɛr ɛ kɔn lar thuɔ̱k. Ɣöö thilɛ kɛ gabila mi dɔ̱diɛn, thilɛ kɛ tribe mi dɔ̱diɛn, tribe diɛn ɛ wut in dan in cuali Salva Kiir. Ɛ mi canɛ wä täämɛ canɛ kumɛ wä käp ɛ canɛ Kiir canɛ käp. Cikɛ dee ben kä kumɛ dan kɛ kɛ nɛy ti kɔn tin dee kɔn wä juɔc raar kɛn. Dee rɔ moc kɛ kumɛ kɛn. Dee rɔ moc kɛ kumɛ kɛn. A dee kɔn juɔc raar kɛ ni miŋni without Kiir. Kä te Kiir thin kɛ kɛn ni miŋni ti nhiam. Banɛ kɛ lɛli di. Banɛ kɛ yi̱ŋ kum. Ala ɣöö kɛ ni miŋni nɛy ti kɔn mi tëëkɛ county mi ca duay mac ɛ riey nhial. Ɛŋa tha̱a̱ny jɛ mɔ? Kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tin te kä parliament kä county ɛmɔ. Cikɛ ja̱a̱ mi banɛ kɛ kulɛ bɛ pälɛ walɛ. I̱ kɛ ɣöö kɛ ciɛŋ a kä kɛ ciɛŋ a. Cɛ rɛ ram mi ci thɔl cɛ pal ala Kuoth ba kac a thɔl run. Ba wä mo ba wä na̱a̱ni jɛ yaŋ Kuoth dee i̱ ci ŋä kac a gɔaa. A ɣäni luɔ̱cnɛ wi̱cdan nɛy ti kɔn tin cuali ji̱ tɛɛr ti cuali Nuɛr weu. Kɛ kɛ nɛy tëë na̱k kɛ dɔ̱ŋ. Lawyer raan humanitarian mi dee yɛ luäk ɛ tɛmɛ yɛn dhɔl ɛ kuɛl a rual kä media lat ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä thilɛ ram media. Kä dɔ̱ŋ ɛ gat däman. Ɛn wut i̱ cual i̱ Riɛk Ga̱a̱y. Ca ciek di lɛni näk. Känɛ ruac ca gat däman mi dɔ̱diɛn ca näk ca bi yuɔr thok kalɛ ya jiök kunyɛ. Kä känɛ ruac ram mɔ wi̱i̱ yɛnɛ bɛ Nuääri bɛ kä luäk. Bɛ Lɔw bɛ kä luäk. Bɛ Nuääri bɛ kä luäk. Riɛk Ga̱a̱y cɛ Nuääri cɛ kä kuɔth. Kudɛ danɛ tɛr kɛ kä Nasir. Cɛ message mi Very negative strong message cɛ nɔŋ i̱ ɣɔw wä a kɔc. Ɣöö dee lɔw dee kɛ kulɛ jiɛɛn. Ba ji̱ Nasir ba kä moc kɛ dam. Cuɛ jiɔn ni na kualɛ rɔɔdun ni lɔw kɔcɛ. Ba yɛ ba yɛ ba moc kɛ duɔɔp cu na ben. Cu kɛ wä. Bikɛ loc ni gua̱n ci kiɛn tɛ bäkɛ thi̱n. Cɛ lɔw pen ɣöö bi lɔw rɔ luäk. Bä wä lɔw cɛ nuäärä pen ɣöö ba rɔ luäk kam ni kiɛn. Cɛ lɔw bɛ nyɔn näk ɛn täämɛ. Liɛŋɛ ti latkɛ ɛ lo̱l nyakiɛr. Gaarɛ ɛn imikdan ciɛ Salva Kiir ɛ gabilɛ dɛk ɛ cual i̱ Nuɛr wɛwɛ. Kɛ jɛn ɛn ɛmɛ mi wanɛ wä käp ɛn kumɛ nɛmɛ. Kɔn ɛn ti kɔn tin cual ɛ IO kiɛ nɛy ti lo̱k kɔn kiɛ. Ɛn gabilɛ nɛmɛ cual i̱ Salva Kiir ɛ jɛn bi kɔn bɛ tɛɛr ko̱r run. Ci Salva li̱w kiɛ kɛnɛ li̱w. Ɛn bä nöm ni yɛ. Ɣöö raan mi ca käp ko̱r kɛ cɔ bia te ran. Kä lo̱k yɛn ɔ bia näk kamɛ jɛ IO. Bi IO ɣä kum kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ danɛ bɛ kum jɛ. Kä mi lo̱k yɛn ɣöö i̱ bia lɛ nyuuth. Nɛy ti ŋuan la bath kɛ waŋ ko̱o̱r ba lar ɣöö ram mɛ cɛ li̱w waŋ ko̱o̱r i̱ kuec kɛ jɛ kiɛ kanɛ jɛ kiɛ cɛ bath. Ɛŋu lɛl yɛn ɛ nɔŋ nhiam ko̱o̱r ɔ? Nhiam TV kä mɔ ba bɛ nɛn. Dee ku lɛl di ram ɔ dee näk. No. Ba kum ni jɛ kɛ ŋuɔ̱t. Ɛ ɣäni ŋuɔ̱t ko̱o̱r ɛ jɛn ɣöö raan mi ciɛ käp kiɛ mi ken yɛn ni käp. Ɛ wi̱i̱ ɛ käp kä thilɛ ram nɛn ji̱ a thuk ɛ wanɛ mɔ. Thilɛ ram biɛ ŋa̱c. Kä mi ciɛ käp biɛ luk kɛ ŋuɔ̱t ko̱o̱r. Ɣän cɛ bi wä lɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ ŋɔ̱ŋ ɛ nɔmɔ lakin cia cop. Ɛŋu nööŋ kɛ ram mi ca käp ɔ ni kä video? Ɛŋu ken a thuɔ̱k kɛ kɛ ni ɛn guäk ka pecɛ thi̱n rɛy muɔth? Kɛ ɣöö mi thilɛ video mi nɛn ji̱ ti rɛy muɔth. Ɛn täämɛ lat kɛn ɣöö i̱ Riɛk Ga̱a̱y i̱ ca kä gɔany kɛn diaal i̱ ba kä näk kiɛ ba kä woc. Tɔ kɔn kɛ ŋu thi̱n? Thilɛ kɔn ŋu thi̱n? Mëë danɛ ci wut ɛ dan ɛn ci commando ni näk kä Makal ɛ cual i̱ bi puarɛ. Ca wä la̱th rɛy rubä. Thilɛ mi lel kɛ jɛ. Ci Kɔaŋ Col cɛ lɛni wä. Riɛk Ga̱a̱y cɛ lɛni wä. Ɛn täämɛ mi kuak lɔcdan jɛ i̱ bi nɛy kɛ näk, i̱ bi nɛy kɛ näk i̱ ko̱o̱r i̱ kɛn kuak kɛ kɔtɔ. I̱ la wa dɔ̱r yɛr yɛn Nuääri go̱o̱rkɛ ni ɣöö bi lɔcdan jiɛl. Ɛŋu jiɛl lɔcdan kɛ ram mi näk kɔn ɛ kɛ näk kɛ mi näk kɛ kɛ kui̱ mi. Thilɛ lɔcdan jiɛl kɛ kɛ ko̱o̱r kɛ kɛn. Ɛn ɛmɛ ŋi̱ ti nhiam. Ɛ ɣöö i̱ tëëkɛ ba̱r ti ci ruac i̱ ba kɛ näk i̱ ba ŋu lɛl. Thilɛ kɔn ŋu thi̱n min dee kɔn ɛ lɛl ɛ jɛn ɛ cia cop thi̱n dhɔl kä ɣöö kɛn nɛy tin gaat tin ci ben kä köpɛ kɛ celebration ɛ kɛ jiɛc. Ɛ mi lat kɛn ɛ mi thuɔ̱k i̱ bikɛ ben ɛ kɛ bɛ ba dee ni bɛ jɛ kä ba dee bo̱r bɛ jɛ. Lakin ɛ gaat rɔɔdiɛn woc cuanɛ rɔ mat kä ɣöö i̱ banɛ pa̱a̱rkɛ i̱ kɛn ɛ täämɛ ca kä wä moc a kiöth kɛ kui̱dan i̱ kɛn kua Nuɔ̱ɔ̱ri ɣɔr tɔ. Ɛ kɛ nak kɛ nɔmɔ go̱o̱rkɛ ni ɣöö bi lɔcdan jiath ɛ kac. Kɛ ji̱ tɛ̈r ran ɛ kɛ nak kɛ. Thilɛ kɔn ŋu thi̱n ca kɔn näk ɛ kɛn. Dhɔl ci ruacdä thok. Lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ, lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ, message mi gɔaa gua̱nda. Ci lɔcda tɛth message mi gɔaa. Min dee la ɣöö ɛn ɛ Kuoth Nhial thiapi, bi jɛn juey mɔ bɛ tekɛ kɔc, ko bi kɔl lɛ dikä. Mi la go̱o̱r ni ciaŋ la lar gɔw ram mɛ bi tekɛ pual pua̱ny ɣöö ji̱n tim go̱o̱rɛ kä ji̱. Ɛn i̱ bi Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ ji̱. Ɛnɔ bɛ ji̱ jiɛc rɛy juathdan ti thi̱n. Ci lɔcda tɛth. Ɛn i̱ bɛ jiöni yɛ thi̱n ɛ mɛth bi nɛ kulɔ bɛ. Bɛ jiöni yɛ bia ŋä pälikä ciɛ condition ɛ go̱o̱rä ɣöö dee ben kɛ jɛ kɛ yɛ. Palä ɣä kä gatkä. Is not ciɛ ɣän go̱o̱r jɛ mɔ. Go̱o̱rɛ jɛ ko lo̱o̱ jɛ ɛ bä jiɛɛn ɛ thil mɛ cä lar yɛ. Täämɛ ci Kim cɛ ŋä nhɔk ɣöö bä yuɔth jɔk täämɛ bä kuwä duel wal. Thank you. Ci lɔcdä tɛth bi Kuoth jɛ puɔth gɔl. Ci kɔn mɛn ca lat kɔn guandan ci kɔn liŋ very strong message. Gat wec mi te mi dee lar kualɛ kui̱c mi dɔŋ dee kɔn gɛk dee kɔn lɛ ben yɔɔk kɛ guath bi ben. Kɔ ti kɔn gat gan manɛ kɔn guath bä ti go̱r ruac ɛlɔŋ, na I believe dee kɔn ran mɔc maybe thaak kiɛ thaak ni rɛw yɔɔk dee kɔn bɛ live and then dee gan manɛ kɔn kɔkiɛn dee kɛ lɛ bɛ riet. Nɔnɔ. Kiɛ mi dɔŋ dee wä kɔn kä TikTok dee nɛ kɔ dee kɛ wä ruac thin. Okay, dee kɔn ci wä guic 'cause very concerning by the way tin kɔn lat kɛ road yɛn. Yeah, so kä my the last word in dee lar ko bi kɔn a gɛk a dee mi tɔ dee lar ko mi nar bi ji̱ yɔ. Ri den ca cok kan di den. O yin ci maŋ dial guic neti. Kɔn ini mi dan ci kɔn ŋa̱c kɔn dial. Kä ni dee dek a kubu bɔ. Gaat la gaat a kubu. La gaat wec. La general ti la ti bi kä juu mi dan. So ni di ci bin ka kum mi dan. Ni di tian ni jini kuin ni guic kɛ gai ko guic cɛ ben mi dan. Cɛ ben ji a kubu kɛn thaŋ gan. Ɛn tun ni gar. Can rik dan can nyaŋ kɔn dial. Rik dan ja wani. Rik dan ja puɔ̱ny dan. Kä ban ji thuk di. Pic. Cuɔ̱ŋ tun ni dee kɔn Nuɔr weu dee kɔn nɛ. A ci cuɔ̱ŋ tun ni dee nɔŋ kä kamra. Ba ben nyuɔth kumɛ. Ɛnɔ. But carɔ ŋic kɔ tun nɛ social media banɛ discuss ni mi gɔaa thin ci kɔn mi jiɛ ci kɔn bi nuɔŋ thin. Ɛnɔ. I believe kɛ ko̱rɛ ca tɛr ni dan gat a iwumi mi ci kɔ ko̱rɛ ni ko̱rɛ tɛr kɛn. Kɛn kɛ na wä nɛ kɛ ni dan lɛ kɛn a kɛm na bi kɛn a yien. Cɛrɛ mi ci kɛn waat ci kɛn a däk ni ci kɛn a kɛp kɛ waat. But kɛn kɛn a näk. Lɛ kɛn a kuäŋ na kä thi̱ji̱n. But mëë ca gat bi juuc ni la puɔ̱ny gan kɔn ti Nuɔr ti cia nɛn ti ca kɛp ti ca naŋ kä thi̱ji̱n mëë dan. Mi cu kɛn tɛn mi cu na bi kɛp. Cu gat bi jek kä thi̱ji̱n. Cu gat cu kɛ bi näk kɛn kɛ päl kɛ nɛɛkɔ. Kä gat guɔmɛ kɛ Nuɔr wuɔ̱ŋni. But mi ca kɛp ni wä kɛ Nuɔr wuɔ̱ŋni ca kɛ yɛn kä thi̱ji̱n kaŋ näk gat a iwu. But mëë ci kumɛ cɛ ben na bi juuc. Cu kɛn gat cu kɛn wä näk kä thi̱ji̱n. Mi guic kɔn ɛn tämɛ wan tɛɛr kɛp kɔn ni kɔn Nuɛr kɛl. But kɔn kɔrɔ bi da̱a̱k kä tun ni kɔn Nuɛr go̱o̱l. But dee tuɔɔk kä Nuɛr wuɔ̱ŋni. You know. Ɛn tun ni social media jan use la gua̱n mal discuss ŋɔth. But mi ci kɔn Nuɛr mi ci kɔn jek kɔn ci muc kɛ chance. Puɔ̱ny Nuɛr wuɔ̱ŋ ɛ cäŋ ran mɛr kɛ mɛ cɛ ben kä Africa. Cɛ te gua̱c kɔn jek ɛ ca muc kɛ chance. Ɛ jɛn bi kɔn luɔth ni. Ɛnɔ. Ɛ tuɔk ni kɛ ji̱n ma cieŋ la puɔ̱ny bi ji̱n ma cieŋ. Run wi bi jiɛŋ wi la kɛ kui̱ Nuɔri wi Nuɔri wi kɔk. Puɔ̱ny gan ku dee kɛ ji̱ nɛk. Ɛnɔ. Ala Kuoth Nhial mi Kuoth Nhial ti nhial a guic kɔn. Mi ci riɛm nɛn di kuɔr mi ci wä piny. Ɛŋu dee Kuoth car kɛ kui̱du kɛ ŋu dee car kɛ kui̱du ni kɔkiɛn. Bi guic ni gɔɔy du kɛ rɔadu. Ci gɔɔy kan muɔɔr kɛn muɔɔr ci luki. Ci mi guic ni tɛ gat kɛ Jubɛ go̱o̱r kɛn gɔɔy diɛ. Bi raan gak bɛ na mul gɔr mi gɔaa. Bi kɛn lɛ duel mi gɔaa. Bi kuan mi gɔaa. Kɛ ji̱n kuäär bi bek kɛ kui̱ nɛn diaal. Ɛn ji̱n mi lar ma cɛŋ kɛ cuɔ. Ɛn pan yek kac nhial go̱o̱r gar mi dee näk. Cu dhol jiöŋ nɛ mi ca näk dee na yek rɔ ka ko̱p dee na näk rɔ. Mi yal wi̱c ba wi̱c thuɔk kɔn Nuɛr dee kɛn ta̱a̱ dee. Dee na näk la thuɔk. Question ɔ dee thiec ɛ ram mɔ mɛl dee ram mɔ nhɔk kiɛ. Ko cɛ dee la rɔ maybe ko ram mi ca kɛp a cɛ guan ɔ dee jɛ lɛ lɛt kä mi bec bec then ɔ bɛ la rɔ dee Nuɛr nyieny kä rɔ diɛn. Ci dee dhil thiec kɛ jɛ ni mɔ bä. Ta̱a̱ jiök mɛ cɛ la ram mɔ mi gɔaa. Ta̱a̱ jiök ram mɔ cɛ la rɔ mi gɔaa mi guic yi mɔ cɛ wä ram mɔ ci mi gɔaa pa̱ny. But mi ca näk ca ram mi bɛɛr ca nɛn. Ni wä la rɔ ci gat ŋuŋu cɛ ŋuŋu näk. Cɛ wä kum mi pan dee rɔ duer kɛ rɛw. Dee rɔ mi a guic pan ca guic thuɔk pa̱ny. Duni wä nɛnɛ. Kuɔn tɛr mi ca ji̱k ni waŋ kuɔr guɔm. Ana ci rɔ yɔc a nakɛ. But ku wä thil kɔ rul ŋäc yi a jɛ la gua̱a̱r ikä mi ko̱dɛ na nyiŋ kärɔɔdiɛn. Ɛn dul nɛ gua̱n diɛɛr ci kɔn dan ci kɔn ŋa̱c kɔn Nuɛr. I believe mi jɛ la rɔ nan thilɛ gat mi kui̱c ɛ tɛ rek Nuɛri ŋu. Rek Nuɛri ɛ kɔn ci kɔr liŋ. Ɛn ca wä dul nɛ ram bi kɔn matɛ. Jɛn gat mɔ car mɔ. Gat mɔ car rɛc mɔ. Jɛn bi kɔn matɛ. I believe kä gat mɔ car bä thɔm bi näk bɛ raar. Cɛ ram bi kɔn loc maarä. A banɛ nyuur ni. Kɛ cɛ ram bi South Sudan kɛ liw 64 tribe. Cɛ ram bi loc maarä. Ɛ thɔk. Thank you. Thank you. Gua, ci lɔcda tɛth kɛ ɣöö canɛ la video canɛ jɛ nyuak kɛɛl. Min dee ku lar jɛn ɛ dɔ̱ŋ ram mi mɔ mi kɛn chance jɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö nin kɛnɛ yɛ rial kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kɛ kɔn nɛy ti bi ruac. But canɛ message kɛ ɣöö canɛ kɛ bi liŋ. Ɛ yɔ mi cɛ ti kɛ tam yɔ bi nɛy bɛ live and then bi ram mɔ dɔ̱ŋ dee duɔ lar ɔ yɔ ba ji̱ ben moc kɛ riet. Ɛnɔ, nyiɛ mani kɔ kiɛ mani kɔ tin kɔn go̱o̱r riet gua̱a̱th ɔ kä dɔ̱ŋ kan moc kɛ riet. Ɛn sorry. Ɛ jɛn ɣöö yɔ bi nɛy lɛ ben yɔ mi ci nɛy ji̱ yɔ nɛy live yɔ bi nɛy allow bi dhil riet ɛ la thuɔk ɛ lɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛn ca mi gua, gat wec ɛn bi kɔn ku gɛ gua̱a̱th ɛmɔni bi kɔn lɛ jɛ kɛ yɔ. Thank you, thank you, Guandiɛr. Thank you, thank you. Lɔcda tɛth. Gaa lɔŋ, bye bye. Bye. So ɛ jɛn mɔ ci kɔn liŋɔ ɛni, canɛ go̱r bi kɔn message diaal kɔn go̱r kɔn dee kɔn kɛ thop banɛ kɛ ku lat ci mani kɔn kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn bia tekɛ mal banɛ jɛ kɛ yɔ. Bye bye.